O te vi'ia
le te whaia le la mo maala malama I le ao. Le wha malama fwoi a te oile masina I lona sulu mai. Ai whaia le li mo malama I whawawau. Whai fwoi lo atua mo mātang o fia. Ke le toi ngoto lo la. Ke le toi mawai atu fwoi lo masina. Ai whaia le li mo malama I whawawau. E uma fwoi aso lo whano noa. Tātou te tālu. Le atua mama nae lo mātou tamā. Le atua e file mua ai o mātou mawhitianga mo mātou loto o popoanga. Le atua e toa mali ai o mātou manatu. Ta oina whesoa ina I whitao leo. Poto o tangata whatua tua. O taupati mai o mātou ainga o mātou whatasi lalo ifo le malu tā kuai I lau. Se o mātou tō mānatu. Se o mātou tai mawhau ma manatua lo mātou tina o fo atu I lau o whiu. A o mātou whelu miai le lalo langine. O mātou te tālo le li ie. Le malama lamo la o whiu e mawhaiana vesea le mawhitia ma le pōmisa. Lo anganga mai le file mu se pa I mai a I mātou. Ulu mata fo lawi finangalo ma fa mo fanga I tia o mātou langona. Nei ma whaia na mātou whaia le nei tā poinga I le nganga ma le whama. Mai e inu atu le nei sauninga le vi inga o lau whiu. O au mātou ole ma wālawe a le lo sua whaia sūlo mātou ole ma le whao. Amen. Ala tātou pese se lau. Se lau pese tātou te pese ai. Alo iai le whaasinonga ma ko kalame o tātou sauninga I nei a whiawhi. Ma ea pese o na saunia leo tātou. Tālo peitai o esi na suinga lai titi. Esi suinga o mnatu whai ia o na ngā ruenga o whaitai tunga iai lau whai ngā ruenga. Ma ea pese lea. O na solea ma whaitawina o tuspaia. O le sunga I le whaithau. La manua le atinganga. Sunga whaithau manua le atinganga le a whengai ma whaitawina o tātou tuspaia. Ia tā mai al pese lea. Tātou pese se lau.
O le whaitawina o le awhionga pa ia lo tātou tua. Tātou tusi whaitau e mawa mai lea i ngaluenga la ua apostolo. Ronam Taupule lua. E upule lua sifulu malwha se ia o le lua sifulu malwalu. Awhionga ni o le tātou ali. O ia o whātuina mai e le atua. Wana tatala i pua ngā o le oti. Awana le mawhai o na tau fia ai o ia. Awawu whai mai tā vita ia te ia. Na oilo atu le li i au luma e le au no. Awa oilo i tū tau ma tau o ia. Ia ne i whaanga e tia. O le mele o fia fia i lo roto. Ma oli ai lo u lau whaiwa. E malolo i fo i lo tino ma le whaatalitali. Awa e te le tu ua au le tu ngamau. E te le tu atu foi i lo tangata pa ia o ia i le pala. Wa e whailo mai ia te au wala o leola. E te whaatumu mai ia te au i le fia i o runga. Ia whaamanuia te le mai le tua le whaitawina o lana a whionga pai. Ia te ielo na lava bi inga. Nei e o i le whaavavau. Amen. Ole hawa noale nei mo tātou mōli mau. E le manatu e a mata tātou mōli mau e tātou kama pensione. E te watolo awa i mai tama pensione ia toina ia asiloa longa. A mata tātou mōli mau e tātou kama pensione a mai alea. E solo leo mōli mau a inga malua. Ma le whanau. A le se taimi e tutoia. Ana mōleo la wanoa mo isi vai ngai tu atu. O le whautuanga mo tātou mōri mau. A oi whaia mōri mau hulen sa waha mei. O te le manatu o te mōri mau, o e saro la moana o tu koe manatu o tsau te mōri mau. O i nai tu koe mōri mau telo. Tā pena le tātou mōri mau. Nona lua whautuanga. Mōri mau Aifai. Ai oa sa ua mōri mau oe. Se yo fo ilo te ian mōri mau lo sisi ya te oe. Ai whaina mōri mau o tātou tinai Aifai. Ai wā whonga te whai o malesi mōri mau lai whai unga lai te manako ai. Ia. O te whai wharoa mai unga mōri mau i tu ato le ainga. Mōri mau ia awaki ere whautuanga o tātou mōri mau. Ia la tātou whaasanga ki ai tō mai tunga toina ia asilo aloronga. Ia na whaasolo mai lole o tātou ainga. O whaalo o tele whaftai. Suafa man malo tātou li soifua. Le atu le tama, le alo, ma le ngangsa. Whātalo whantuai pa ia. Sauninga malu. Sauninga whale ainga o le tina matua ia Aifai Augafa'apae. Mumuona o whawhitai. Lau sunga te tai. Ia mole amano tu ina mai. I lama ina sā. Ngai mai e. Ma futapea. Le ua mawatu le tala ua. Ai langi whaulangu al tina. Ia ele fia nofo nofo.
ui lea whawhitai. Tai whoi pai ai ainga maise. O alum whanau. O le. Te mai a Augafa'apae ma tina ia Aifai. Pe ainga. Mātongo fie le nei aso. Ma le anga le lei whaasoa mai o le atua. E sea o tātou langona ina li uleo lea. Lea una le ie ma le whamaoni. Ulu whale maia i le fia o lo wali. O e le au nā lofa whamaoni. O e le au nā. Ua sila le atua. Sa fingolo wola mata mo fie. Ia o le leo nao leua tātou. E uina whaupuina tātou o le vai tau o le whanonoa. Leo mai o miliuma leoti. Ia. O te tau on tātou masani. Leonga le alawa o malama manino tātou. Lei a se soifua tu wha maunga leo langa nei. O uma, o na tapena ina. E lo tātou mtai sili. Le no foanga e sili atu. I lole nei o langa oti. O lo whaatali mai ai lo tātou li alofa. E sa finga o tina lea. Le ala lea le ngalo ai le o malangona. Tau amtanga o le tātou nu nei man ngā luenga i mau. E wā whai o te toia ngā i tua e tau whaamtana. Lea ngai mai o ta maa maltina lea. Ta mai a Augafa'apae maltina ia Aifai. Pea ngai mai lava o no o le toa malomia. O le whanau lea sa mātou a mata mea i leo lotu. A o leo lua i whapoiponga whau i lea. A leo lotu nei. Le toa malomia. Uli ai on mafuta mai leo le tina ma le tama e maniso le whanau. Pau whale le lato mta whale. A luai. Wala au le atua i le tama. A le uluai. Maliu lea pole. Se tama matua i tutono le ulut. Mea Augafa'apae mwhato whātuai. I le mawhitanga. A o le. Le lama ua. Whawau pēr tina, male whanau. Lea o nanga i tutono le ni ulut. O le, a nganga maulunga sa i le tina lea, whai mai. Silo. E o mai ala u whanau e whai la tō mata whale. Ai tusi ane la mata whale, ma mata whale lea la u whau ua. E on whapena lea ona. Whai mana o tina. Ia ma whawau e ielo la tia kon. Se yo lava ina. Aloai ua. Soifua lelei. Tupu maurona foi whanau. A whai lele mo lava i tonu ole. Au lotu le. Hawa i atu. Oka. Ia, tupu ola. Ai ngasa Augafa'apae. O alum whanau.
whanau. Ai Aifai. Ele ngalo ia I maua le ngang whaaftai mo le tina lea. Ia le leo manatuai. Ia, so ai wali mai pē whaisina. O ma moli atu so ma ngang whaaftai. Ia me ma li o le tina lea. Aifai. O le fufu lele ia. Aifai ele fifia, e atu so na whai mai seisi. Ia ran whanau. Ia sa ale fifia Aifai, se whai aonga sa wa I mau son te toso tamaiti. Ia whape nalea atu o lotu e, whape mai wha. Ta mawa iau whai aonga fisa wa ale le whanau. Son te whai whanau isi. Tati ia, ele on sa, kina, tu mai. Ai whape nalawa le wingal tina. Fufu lele lava ma puti lan whanau. Mea ngai, e au au mātua I whanau. E wha isi au ngā mea loto tamaiti. Le whalonga toa lau, whape mai lo matua tua. O lavanga, ki ai tamaiti. Ia, o na winga ia. Ai, e iei le mea tā ua le tina lea. Sa tele na whaasoa so swani mo ma ua le ngā lua, ngā lua ai. Talo whai. Ia, e le ngalo. Ai. Koe mai le lo matua ia tia. Tā ua whiatu sa ua sisinga, au whata o tolia lapa. Lana upua lea, talo whai. Lo. Ia. Lo te fia. Ngai ma ale lava te lo tato ulutu ma lato upua la fat. Tatu ia. O pole. O te pole. O lo. So soan mai pele li mo tato ma tato ngā luenga. Al tinai. E nau ina ia le leile ngā luenga. E nau e whaasino lana whanau. Ele tautua e te tauona, tautua ai moli. Le li malon whina ngalo. O te whiu e tau, ta ofili lo matua I se mea. A lea ua whaari ua tut whanau. A tono nofo mai ma a lea, ta alutoi. Mana o ai ma moli mai. Se mea utual ta vale. Hau tina le ai. Te di sau e mai se mea. Me silo na te malosi. Mai fa mai. Fa mole. E fa manuia mai se fa nau man ni ainga. Ya o fa atu ya la soifua le li. Sila fanga le atua. I lo to soifua mo lo to wola. O foina pea mo le li. Ale nganga leo le leo lea. Paua lo te me wala au mai le leo le ya to te mi wa mata on fa pe mai le li ya oi ma saulo lava na oi le au na le ie mal fa ma o lo fa le mai ya ile fi o lo li Aifai fa fetaiti fa tai lo tau tua ma lo nang le lava ua soifua ma tupu na yo walo muli ai le ana fo umana e feta oto ala e fa manui ai le atua I whanau mo le anga I luma e maise e whatau ina lo lato o au ona ma tau tua pea I le atua I tutono o lana I kalisia ma lana ngā luenga ia manui alo malanga alo fatu ya on Augafa'apae mai lato uma ua. O lo fatu tali mai e wan se lato usu ya te oi. Ya alo fatu ya. Sasa foi a mata o mato wanga yatu mato au yatu to tele. Ya ai o nei la maso. Ua pe o pulfana le alu lima leoti. Tato ya matala. Tato matala walanga ne yasu.
Sawa te apolo. Ua leilo lava tātou le tuaso e o mai ai ti ngā. Ai wha mai se mai le atua mo tōru whanau pa i ainga. Wha mai se ina fōi lau sunga le whawhengainga man whatua ma no. Tātou nu nei man tātou o rotu wei mouth. Ia. O le nā. Tātou te iu ma lava i le mea uaru i ai tina lea. Ai ia vi ia le atua i lo soifua. Lo wanga le lei Aifai. Pe nā an wha wau le whanau. Awa onga le lei o le ola umona i whaia. Oe le ona le lei e ma le whamaoni. Uru whale loa am ia oe. Am ia oe wa e ratu me o iai le oli. Ma le ola whiawhia o e o sao whanga i lona maro. Ai whawhia la tātou i ele i langona ele leo lea. Ia, nā. Se te ua. Ka tali le leo uru whale mai ali whiawhia e whape mai. O atu ia o tōu i lo. Le ai. Le mana o tātou nā mea. Ok. Ia. Alofa mai nea tua. Toi sa uninga o tina. Matulo to soifua mo tātou oro. Tātou whamawai a te ia ma vi ia le tua me uma. Lau sunga te tai. Mo lo o waa. Ia whapena foi. Ona ia tau tōle a nganga le tua. Ia manuia. Kaftai. Whātala whātula i sunga le taitai malau a waa i nei tai au na lingolua. No le lotu wha le ainga o lo tātou tina o le taitai. I le utu whaafonga i le mana au aise mea O le ai i le mātou. Le uso si o mātou tina toi pau a lea o ia. O se taimi pa ia o le sauninga o atu so tau ang tonu. Ni o tautala to le taitai i a tea. O le atu le amanoa le i a te oe. Lo mātou tina iuni. Toi pau nei o le uso si o mātou tina. Wha ambua mo mailana mori mau. Ia ona so o toi lo le mātou. Na oe ale la tala toi le over ma le 2 minuti. Wha mori, wha fitai. Ia, whaftai lava mo le avanua o tu ina mai ina neitu la le asu. Ia, ai te au lea nganga whaaloalo. E moli atu ai fo se le whaftai e tu sai o le nei i tu la le afiafi i sunga i whawhiangai ngā taulangi. Ia, ai maise o le mamalu, ma le maawe ese wao fia ma poto mai i le nei tu la. Tātou te mori mawina le aso fia o le stina i Aifai. Ia, tamiki. Le amatala mori mau se i whai atu le pese se o whanau wha moli. Ia o nā bato e leo le matou mori mau. Milo i la kwai. Ia, langai i susumai. Ia, okay. I feel my Savior's love in all the world around me. His Spirit warms my soul
Ia, nau mai atu le pese fo ia matai le mol mau ni lo matua. Ia, mo fo ne whaftai e tu sai fo i o le amenoa. Ai, e fia whai sautalai e tu sai fo i o le mama whatanga masi oso o Aifai. O Aifai, o mātou le whānau, e toa ono, le mātou le whānau, e toa whā ia teine, e toa lua tama. O le teine matua, o anau, o le tama i so ai, o titi. O na so ai leo, ma le uso le ia Aifai. O me, o aule nei e tau talatu, ma le mātou tuangane lai titi, e ingoa ia whai masasa. O le uso matua le ia ana ma le tama le o titi. O le usunga mua le ale mātou tina. E iai le teine lea, ma le tama lea. A le usunga lona lua, e iai mātou nei o Aifai, o me, o aule nei, ia masasa ua tu mālo o fōi. O ana mati ua māliliu uma. Ia lea fōi ua maliu le usa matua i Aifai. Whapea fōi le maitai lea e so o maia ua maliu fōi o me. Ia a waule nei o lea lava e o loo maua pele ola ma le malosi o le tuangane la ititi a whai masasa. Ia ua maliu fōi o ia. Toea o au o le uso le nei e tutoi. Ia e momoli atu aila o whaftai te le lava i le tamaa fōi le lang. Ila na tau singa anga le lei fōi. Ilo unei fōi ola. Ia a o se tala i le tinale i Aifai. O le uso lea po o le tina fōi. O se tangata e tau sa fia tele o na winga. O se tangata e loto alofa. O le tangata fōi nei o Aifai. Ia e pei o iha fōi nei sa nā lai ona o wo o mai i le nuule nei o le whanga i sa whātoa. O nā talu ai, a tonu o tau sila fia ma tau whaafonga mai. E foile e lua usunga ale tina. Ia e peisa iai foi se bala o mātua ia lea taimi. Ia ma ave ese atua i foi nisi o le whanau. Ia ia alu nei e tautala. Ia ma le uso leo ma maliu. Ma le tuangane la ititi. Al mātou uso matua lea. Sa i lava le mātou tamā i le whanga. Peita iane. I le taimi ina ua whai leo musanga ale whalisahar taitia a vai. Ia na o atu ai leo ai whai ma le mātou tamā. E avatu le whātua. Tulou lava. Ia o e nā tonu lava. Na whaasola mai ia o ai whai mai o le ainga o tina. Whaasola mai au i le whanga. Ai o te iloa. Ko o le fitu le nā o tau sanga. Talu na mai vala. Na ona o whaalongo le ingoa o lo whai mai o lo uso o ai whai. Ai o te le iwa ai lava i ai. Ai ina ua tu la i le mea lea ma o atua i tua. Ia o lea o i tonua na ma futa i masi o uso lea. E oe, mana au mai ai lo ma au i le ainga na mātou tamā. Ia ma o noa fua i lava. E o mai lava le taimi nei le o mai i le nei atu nu. O lea o te... E ia i lava lo nganga e alofa i si o uso le nei. Ona olona alofa wha maoni ia e mātou. Ia ai mai se lava o au le nei a wā le nei ia sa nofo lava i le to ina ua nofo fo i ai whai ma whai lona a inga ia ma ua nofo ai fo i lava i le a inga o le tamaloa.
Ia, e momoli atu ai lava le nganga whaftai le nei usu, i lo naanga le lei. Tele fo i lo naanga le lei a te aumula u whanau. O ia fo i lea na o mai ai fo i se tasi o le whanau i nei atu nu. Ia ona o lona anga le lei malona alo whai a te au. Ia o le mea laha lea ia watu ai lava la u whamatalanga whapena e tu sai mal mamafutanga masi uso nei. Ia ona o le tele o mea fo i wana whaia. Mo au nei mala u whanau. Ia e maiste fo i o lo mātou tamā masi o mātou tina. Ia nā ala fo i na o maisi o mātou tina ma ua ta oto i le mea o le mauta ia i le whanga. Ia o ia. Nā lātu lava mwhai mai a te au, o te alue au mai o matua i o te nofo matausi i le whanga. Ia o lea lava la ua whai lava le upuna whai mai ei o ia. Ia o lea fo ia ua ta oto ai lava silo o matua. Ia a lea ua ta oto atu ia i nei. Ia e pei o la mori maule na e mori mauina i le winga tau sa fia fo i o le negusu. Ia po le nei fo i tina ia Aifai. O leva fo e na whata o tolia o ia e mo i lava ia ai e whai lava mo o sau e asi mai o ia a o whea ngai fo ia mai o tino ia o te whaftai lava i le alofa ma le anga le lei o le tamai le lang ia ua mwhai o na whaamalo lo ia te ia o maua i fo ia le mapsanga fi le mu le whea ngai ai o ia mai o le tino. Ia, o te langona ua lava la o mori mau le angai, e to a tele foi ia nisi o le whanau. Ia ai, se iusu atu la o pese lea, te whaatua whaatua i se usu. Ia mwha umatu ai la o mori mau. Ngalo e a fea o le nei mea tinga pe uma whape fea le whaingata o le masani nei ele toe ngalo ai ua whaingata na ua uso e tofa. Ia manuia lau malanga Aifai ia maua sono whanga i lia fioanga o le alii o te whai ai le nei mo le mau ma lo o nganga loto maulalo ma le suafa o Yesu Keristo. Amen. Au le whasolo atu mori mau. Pasta i atu lau sunga le toina tensione malolo siloa. E le ngalo lava oe lo mātou tina whaftai mori mau. Whaftai foi lau solo mātou tina. Tātou le whanau. Le sinu mela o tātou peto fi tātou. Ke le lope sa o lau whaitau peto fitu e tātou. Ia melea tu lai mai loa leo matua a whai o le asa whaleile ia o mai lau whanau whai le moli mau e o mai a leo ngā li malana whanau a e tai tasui ma le afa minuti ta mai a e 2 minuti le matua loa a solo mai loa wha moli moli kuri merika kou kaimi wha moli moli Kau mamau le men ko mai ia le sa fa saukal. Va kut pa ior ka poi. E fa malulu watu fa mole le manu le sauninga o le ale faia sautala I mole so ai o yeri fa mole asfalaile
o le moli mau muli le ale whanau. A le la awhai, le atali i nei masui o le tine matu. Ia, talo whalawa, o au o tia whala. E le leikere sa whasa amoa. But le vai mai, ke au le lei. But I'm from Melbourne, Australia. I've lived there all my life. Grandma here is like another mother to me. Pretty much most reasons and most times we come to New Zealand is to visit Grandma. I want to keep it short and sweet. To all my loved ones, thank you. And to congregations here in New Zealand, thank you for having us. And to the Whiwhi Elves, really appreciate giving me this time. Thank you so much. On the behalf of my family from Melbourne, Australia, just want to say thank you. God bless to Grandma. Much love to her. I'll never forget the times that she used to tell me off for speaking English all the time, not Whasa Samoa, telling me off all the time, but God bless her soul. And to Ati Yungi, much love to you. Thank you again. Love you, Grandma. Yeah, whafkai lava. Ia, pasalo mai le lona lua. Le il mako vaenga le piko i markai ko kasi le inga vavela. Ese foi in langona ile tu ile nei pulpit ona o se teimi mua o moli mau ai se maliu ai o le tele o teimi o te moli mau tala lei ia po te lauina foi se mta upo le tala lei o amatanga tia fala na vavaia o elo tina ilona tama na watu lo tina mai matou manisur whanau i aso laiti. Ai whai atu lorto ina. Ia tu ule tamale ai whai ma uatali i e whai a mawhi. Ha mawhi au. Ia ai ma o loe le isi aso whai mai. Ia ai o lo o lua malau whanau na i lalo manu ne i te utoi mana o le tamai adu. Ia o inana a mata mai e. Ona ia se whaale e tonu fo i le wā o le tina, ia ma le tamale nawa i teimi. Ona ua le fia le, ia le siok tama Augafa'apae. Ona ua whaito atasi le tina lea, le tonu malon tama. Ia o le mafuanga le na, ua ese o mātou whai u mana ia uso mātou whawhine. Ia sa o nofo lai sa whaatoa le whanga. Ia o i lātou umasa i tue la romanu ma tue fo i mai nei ma lātou uo mai nei. Ia ai o walua i Amerika. Ia e whai se o tō lua o le te mai tai e mai whale arupo i savai. Ia tō tōlu se ma whanau. Ia o o teimi nei, ia e na o aula lea o mai, e whailoa mai ro mātou nganga whaftai li tina, ai maiso na i uso ma tua whawhine o na i o lātou teito lua ma whanau, tu sai ma lātou tau singa, ma le whiangai ai ma li tina, ia sa uma. Ele i tele se teimi na o whawhiangai ai ma siu tina, ai o te langona lava ro nā lofa nau ia tia. Ai le ai fo isan tala e whapea mai.
sa uia tātou o e tātou te nofo ai, tu ure to ina, le ai, sa le ai lava santala. Ai, teimi o te alua i lea onga, sa masani o nā latu whaaftau ia, e watu ni tupe e whaatau aini au mea ai. O te le lope whaafea o nei loa, o le lea vai mea o la au iai, ai o te ilava, ua tūre lo matua, whai mai, ia, sau e watu le, luas furu lea sa o sau e tala tongi o to ina. Ia, o nau fia lava lea ma loto whaaftai. Ia, ai ua tele le teimi, ua mawhatia o ia i tūlanga o le tino. Ai, o te whaaftai a te ia, o nisi o mea o te whaalongo iai, i lona alofa, e vea o ia ma se tasi e puipuia le whanau, mai nisi fo i o whaaftauli ma le tamala a inga o le i mawai atu o ia. Peitai, ele i suia ailo nā lofa, wha maoni i le tamala a inga. Ai o ia o se tinaia lofa tele i lana whanau, mai o te whamo ia le mori mau o le yanga inga, tūsai ma le fufu lele nei lava tina. Ia, o te talitonu o le nei tina o lo so i fua pe o ia. E ui na taatia lo na tino i, a lo na nganga o lo ola pea. Ua na o se swinga o le nofuanga o lo iai. Ai o lo so i fua pe o ia. Mai o le a whapea o na tuina atu i le tua ia te ia. Le nofuanga sili. E tūsai ma ngaruenga lei ma lona whātua tua ma lona alofa. O talitonu, o misia lava, o ia o lo tina. O te langona lava, lona manao, ina usau e asiasi mai inai mahasina taruai. Le manao pea o te sau ia mawhawhea ngai, whaatase e mausu tu whawhine. Ia o te tonu, o lo soifua le atua. O Yesu Keriso, o lo nā pele tō tasi. Tātou te toi maua le toi tutu, whaatasi o tino mānganga, ma le a tātou maua le whaolatanga i tūsai, ma lona lava sila fia, o lo tātou ola tau tua, ola tau mawhai, ma le ola alofa o le tasi. O te whai ai nei moli mau, ma le nganga loto mau lalo i le swafa Yesu Keriso. Amen. Aftai, lua, tonu. Ia, o mai le whanau ar toto. Mai loa. Wow. Mole ape e se tina tamaiti. Mona whatalo whātu I le tai o le tauninga le nei hawhiawhi. Whapea foi le
Ma malu le au whainga luenga pa ia le atua. Malo lava le tautua, ma le au auna. Mo le tatou whaola. Te whatalo whats foi. Ili pa ia ma le malu. Mo ma whai ona whaatasi mai le nei afi. E whamanatu le olanga fia al mato tina. La whai atu se la oto atu ni mea ta ua po ni mea mate manatua i le mato tina. Le la o ke loko koa wai e loko koa lava le mako kinga. Family aku foi pe afai e kau remix aku fele whapirita ni amali whasa moa. You know. O le mea mua te manatua le mato tina. She's a perfectionist. Perfectionist as in e musu e whale kong se mea. Whain maki ngā se mea. E whai le loto. Whai lona loto atua malona tau ma whai. E mea ngasa i lona tau ma whai. O le mato tina ai sila mai i ona ata i e tu atu luma i. E tofo o male ata ma le ofu ese. Ma o le whainga le ana mato tina. Vai aso uma. O le ofu ese. Ofu fau i vai aso uma. O te manatua lava i aso i o mato la iti. Mato uma le whanau. E to ongo mato. A maonge ang pingi fiki. Kai lua vai aso. Au mako la iki le primary school e. Makasa vali po e le pasi ai o self mo po o tau. O le mea mua o le Burger King po le McDonald's. O fia ngai alo mo koe fia ai. Ia whakau le ofu. O aso ia mako la iki foi o le ula i o le mako kamai is mako grandma i le fia vali longa ulu. Whea le vali uli. Ai kelenga oke ge ai wai o isi ke mea mako kule perfume uli umale warm mambeo le shower ile valinga longa ulu o isi foi me mai kau ia so ia o nga kokalinga whae kau i lalo ia masa inga ula i foi mako ka mai ia so ia ia waso foi ia I think there's so many memories, but I can't, it will take too long if I tell you all. But one main thing I'm really thankful for my grandma. O le aso ia, e so tolu ma whanau, o lo tolu alia. Sorry, wangalonga introduce ako o lo tolu alia. O a view sului, ia e tolu ma whanau. O e noka sului, o feata, ia ma aviana. Ia, o le ma whanau, ai mei sar tolu alia matutua, ia kama, o e noka ma feaka. Ia, o le ko lua lava lea ngā lua ele mahalo se lo makua kausinga o ngā koe fo i lava o ngā luenga le kongkao le olanga. Ia, o lo makua lava lea ngā kausia ka mai ki ia. O noka, o ia o le noka, o ke mankua lava e noka o le lo makua lava lea ngā lu. So ele, kaula hasea le ngā fofua ele, ka mai kiki le ia so le kiki. E o mai ngai was full barang kau sanga ele I o se fale mai ngal no makua la valea ia o feata o le ngole o feata o ke le lo makua le o le ngole o kama o le koa feaka e fa lo makua le ngo feaka e pe o sanga me fia feanga le ava ai mai ko sa pe o koe no ka maviana ai va ai lo ia feaka o ka se fia e fai o ke aka foi isi kemi pe a o kusia fa o se kolu ia o feaka e mo ele limas full o le los full o langa ia fia fa malanga lo fa
e le ngalo le ngai lomakua, o ngalanga, the biggest heart for our kids. And now we're older, it's our young ones, especially our great-grandchildren. E ole keimi ngā kokolia I le whalimai, e vai mai ai a mākou ia ngā grandchildren o aku, ia ngā kikila mai lunga koe kikila, e vai mai lua the grandkids, the little babies, o longa fia lea, e pewa koe mālosi mai pia vai ai. A le la ngaka I lau moli mau ke ngā le kuakeli. I whawhkai, Grandma, for everything. Iwi lava I ele mawhainga, ngā makala upu I si ke leo keimi ia ke oe. Ma me wai whaia mo I mako uma le whaangau. Ia sila fia lava le kua le alofa. Ma le whaamaongi. Olo alofa mo I mako le whaangau ele ngalo. Whawhatai mo lea wanoa. Hello, I'm Flatter. To me, Grandma was she was always there for me, and she always taught me to always treat those around me with the biggest love. And I just wanted to say that Grandma always she always showed love, to everyone. It didn't matter. She always welcomed all of us, even when we were little. When she looked after us, she would tell us about how we should be there for everyone. And she always raised us to believe in the man above. That's the one thing about Grandma. She always loved telling us stories about how she grew up and her siblings and our parents. So I just wanted to thank all of the older ones for looking after us, and I just wanted to say that I love you all. We don't always say it, but just know that Grandma always loved us all. She was at a special place for everyone. Didn't matter. I just want to say that Grandma was special to every one of us. And miss you a lot, Grandma. And love you always. O uska ia whakong kasi mala whaminguk. Ale la ko pe o kursu se ko. Umang whain mako whawkai balo kōrua mala whāko. Kai whan mai. En maki ngai Aifai. E kusei pe o me voi en kāua si o kōrua. I runga lo whamalonga mese al whāngau. Yo wari kōrua ia. Ia sa ki ngai asilo makua whingaruenga maua. Ia mako ngō whakasenga o kai. I o mātou e ko masui. Kasi al mero ki whāsoa ai. Whamaruru ka koainga. Ia uange ko whika ia umara ukala le la whai. E le au fia i la mako makua, la wanga makua i whanau ia mako makua. Ai kei minga ura kua i o le ainga. Ngā rā kou kari ere i whai a kua ka. Kai mino o lua kua. Ia, e maua i alme whai wafu kākou sā mua. Lai whao ngā e kākou sā mua, le upu voi lelo whai a wāma nengu whukangi kūlolo, kumale afi, malo le atua. Kia la kula yu. E se au whalongo, e kau whalongo e kai mia e ri whao ngā kiri. Ai ngā o la kula. O malol vai aso karunga, o malma whai poiponga, whai mailo mai whai. Viu, o le aso lingei. E le ko i eise whai a wāpu singo whukangi kongo le a inga ngi. Pos ka mahalo, pos whawhingi, o kou, o whangau uma i whai. Ba kou la iki la ia, le amaka ko ia uma, lesi uma vaenga ia i whangau uma a lomakua. Ia mā kou la le laki.
Di ka ua mākong whaia wa mangofkat. Di ka ua mākong whanga Aifai. Ia e ka ilo leo wanga makoa ia po rea ka unga ka ui lako. Ia, au leo se mea ngofi whaso hai. Ai ke lea me lein whai lo makua. Awa umang whai i kai whalbai. Awa maua se onga mahalosi. Sa kana hoa kwai. Ia makali mai fo. Whai. Mangui ala malanga. E le ngalo ia makou. Whare kua e. Whalau lau singa wangoa longa malo. Mapua ku ia ilo wanganga. Ia mawhai mau ngwhanga ku mau. Alofa kele mo oi. Mangui ala malanga. Ia, whataro whatu lau sunga le taitai o Saninga, ia whapea fwoi le au mautofu, le fiaf. Ia, ia wa umanga whaimakou whakau, ia wa ule i whaimakai kai an makou, pai. Ia, e sa ua tangatai e tau atulanga ino, ia o loi ngoa o alani tu au, ia, ai ole to lua olo, Iolo to lua lea. Ia ma se whana to lua lea o e sa waraka i ka autonga ingo. Ia o le ala a moni mau atu pea ia si au to lua. E tu sai ma le matou maftanga ma le tina ia Aifai. Ai peiona e sila i le moni mau o i le pokalami. Ia te titi maua le 5 se lau tangata na tupunga ma lomtua. Ai tasi a tangata ingoa e le ingoa lomtua. Ia le ale amuri maua atu. Salafalava i le sunga taitai, whapea le whenganuenga. Pa ia le atua. Whatala whatu malu le nea whia wa potu mai le ni. I tū la awa le matau tina o Aifai. Ia olo ingo o Aifai. Taupule. Sao. Tu au. Olo tama o le toa. Tu mua malo. Whiata. Taupule. O lo tina lo mia sui taupule. O au le lona lua o le whanau. E toa fitu po i matou. Fia moli mau atu awal ma mafutanga ma le matou tina o Aifai. O leva na matou mafu tsama matou tina lea. O te le iloa po le ale tau sanga ngā matou nofo ai. Ma le umile matou nofo whaatasi ma le matou tina lea. Le temi na matou iti la iti ai. O le mako poku o au o Alisa ma le lomatua lea. Pea 5 ongo fiku valu iwa e tau le pole se fulu tolu tausanga o lea she mako poku ko kolu lea taia uma ele itale 5 awa usul peselo matue mo lotu e mate fa longa klo ma Alisa wa usul pese longa winga i lunga a uma lotu mate le inno fanunga ile lotu mo kingoa wo o kingia ma wa lo matue lea ai o le mea ua mawave whiala i le lotu. O le ese i le leo mana i alo matua lea. Mautinoa e sili atu le malua le matatina alo le matatama. O le leo maalie ia. Taia uma te talo ai, o le temi whai mea ai te talo e o whai po te talo. A whalong fo i upu e te talo ai le matatina. E talo sia uma tangata. Tangata le whale mai, tangata le whale pui pui, tangata lunga le awangala, o le whaife au, siloa,
o le ekalesia, o whai a onga, so sesia e iei uma tonu tatalo o le tina e o lana whanau i Amerika e tatalo sia uma tina e o iona i pepe e o ia talasanga tina. E le kemi a mako sa ungi ngai la onga. Ai wo o kingia foi mako e le koa po sui. E wa ai akula makua la asasa mako. E oso mai. E fa mai awangi isasa ka maiki. O le la au la onga. E le angan mea ngā. Ai pe wo fai ma mea make a wa ai akula la saul mako ka maa ma se salu pole se vai. Ki nganga moe silo makua. Mo mako ka moe al poku ia mako ia wake ilo mako ka moe aku fai le la sasa mako ngofa mai ngofa mole. Onga skoi fo ia fo ile sasa le ko masui. Ngai oke fo ia ilo makua lea. E tele winga alofa sa faali ilo matua lea ia i mātou. E sa o kele lope mo po fe mo mai ei le langatupe. So se ofu loka meiki kalunga makola iki o la matua lava lea na whaia matua ofu. Ai mesi a maa ua lea ngapoku whakasi mga ia. E alua whakau mai ki ngā whaku, grandma e ila kele ngā ofu kele mga oai. E me whamai, lea hei, whaile ofu e maa ngaia, e maa ngaia ofu lea. E ona aso muli sa wa aia ia langa tino mai, ma whainga tā, ona toi ua le lawa sana malosi e tala noa mai ia au malo tso lua mal ma whanau, ia whaiwha lein ma ainga. E iei le temi o i tua umana o whanau le ma tamu matua. Awa le tau le tonga i o le ainga lo tso lua. Malanga tala whai mai, whai. Alo e whaiwha leiso ofu mana ia. Ke wa e laku o le ainga lo kodua. Kuli mai o le au leanga o ofu. Alo koe su e mai, mau ki ngoa pe wha kolu e ngasu i o ofu le ngā asu. Ai le ima o le kongai. Tina, whawhitai lava mo mea umau e whaia mai mātou. Ai mai se au. Whawhitai lawa lofa i lo whanau, whawhitai lawa lofa i lo tōlua. Sau iai nā alu. Whaingatā ngalo iau. Loa lofa mo i mātou. A ia tafi mala lo whainga malanga. O te alofa tele mo oe. I love you so much, Grandma. I miss you. This is going to be hard, but God's got a plan, and I will trust in His plan. Whaftai lava, ia manuia lava, so wha mai le nepo. Lo ingo a Pesoina. Lo ingo o Angelina. Whawhetai Grandma. Uma. I love you and miss you. Yeah, whaftai mo lea wanoa. O lo ingoa a Lisa, Taupule, lea pai a hao. O si o tōlua lea. Ia lea lua ia lii, mua au vai lea pai a hao, masi ma whanau. Ki o sua, mai thais. Ia nā sina mo li mau pupu. Mo si o tina pele. Pe ona tō sila fia mau tō whaafonga foi mon mau sa mua atu i te tasi oso. Ia o mātou lava pe o se mea le ono pe fitu o tau sanga sa mātou sa la toi lo se mātou tina mātou nofo.
O ia lava sa tau sia mātou. Tau lava li temina whai e lo tō luam. O lo nofo pe ia mātou. Tele mātou mawhtanga o mātou laiti. O ia lava sa tā pena ina mātou I tai au uma I lea onga. Ai utu o mātou I ngā luenga. Whapea whali teimi tu ua I lea onga. E foi atu le whale. Wa umana tā pena lo matua se. Tau a sina mea e tali ai mātou pea tau nua atu le whale. Po le whalaua ma le paka. Po le sua leisa. Po le sua masi. Mau te le ilo se McDonald's I asola. Ai pe ona tau foi e Aifai I lana moli mau. O mātou le ana potu whātasi tō tōlu. So nga ia e whānguan mako poku. Ai a uma a mene la lana lotu e le I nono foi lunga whālonga. Ki ngā whālonga mai karinga o le whali loko. Ai momoa ia. Po whea maua mai le ola man maa losi lai whiolai. Sa ngā huinga ngā. Au isi keimi. Po whaile ma aikia ngā a usula pese ngō whalunga. A whailolang kalo. Lawa mo ingia ngā maka. Koe ka okolo I lana. Whalonga kuloa la alaka ngā umalang kalo. Koe ngō whaloi lunga. Waka ngā mo ingi. Ai whai kulo ka o kuma koe moia koe ia. Ia o ngā whai lawa mawale I unga. Ai. Whaftai te le lawa heo. Tina. E o whai lawa te mina whai loto o lua. O ia sa whau tua mai. O te tano mo le maa aina. Ai mese. O tiu te tonu o le kalesia. I se le maluenga e whenga I eisi o tō lua. Nala leivi inga I aso sa taptapua I lava. Whau tua mai. Whai mai lava lana tala. Whai leivai. Whai leivai alisa. E sili lo alo whai a vai lo oe. Vai ke walu vai e kia I oe. Ia. Kalo whai wale isi si whammi kasi o kōru. Tai lava, Grandma. Ia. Maluia lo malana, Grandma. I love you. Ia, mana tō o vela whala. Ia, le foi o mono, whai loa tui. So tō luolo I ngoa. Ia. I le isa o mun mag, ai nā o le whawhtai. Mun leanga ngā whawhtai e te oi tina whai. Pe ona, watu foi se tala, so tō lua ia alisa. I lau whau tua le ngaruenga. Ia, o le a whai lau. Le me ngata I e, le whai. Ia, whawhtai mo le wanoa, manuela o malanga whai. Ai la whau mako moli mau I se pese. E kusa male o ma si o kinga. Ai, a ko sila fiale pese ka ko uspa kaslai. La ulu pe uale le mama. Salo fai la upe le uale iloa. Tangai o teine ua ngā solona o matai tilo e te leo sawai. Watau lulu mai o le sau mai heremonia. Watau lule alofa ilunga o ki peona. Si matsu tina peleina o
Aifai Augafa'apae malanga Whawhetai loa lofa Lea ua matausapi ai Ia manuela malanga grandma Swafa Yesu Kiriso. Amen. God is good. All the time. Leile atua. Te miu malawa. Tau whalawa. Oro ingoa o Taupule, Junior, Jay, the man, Taupule. Wa o long fa, o whanau a le koa Taupule, o suiva ai a Taupule. E pupu la wala mori mau, ai whamaruru aku pe a whai ua. Alu mori mau, o wha ingilisi ni mea. Ngai pālangi no kinga, ai sa mau koe inga. Ia. Whai sa kala wala mawhukanga a umara ki ngā rea. E maari e lava winga lam kua. E moni lava ai. E te le lang whak. E a lofa e so sesi. Anang whangau. Maka meki uma. Ma so sesi lava e lako e asinga ia. Aru mea ke aka i skemi pe awaru e asi so tina. Ke la aku e whawhirawai nga ia. O la aku. Ma o whai. E liwa kulum kua. Oi, ma ropule. Wa mai. E re umi foi ngā unga foi lalu ai whamai. A whea whinge makameki. Ai loa le no makua. Re whai sko ruha mas whahau. Ula no makua ia. Siri mai pu a whea ki whai pui puai. Pa whea whai so ai. Ale wa. Wa ulo whai lo hani. Ja. Lo hani o Mr. Kelab. Sing king wa ya Eleanor Musaat. Ja whawhikai le kua wa. Walum kua e wa. Whelua islum kua so pia. Whamangano mai pia aspai o sesanga ngana I luma. Ti lo rap. Yeah. Grandma was a strong woman. She had a big heart, especially for this church. She gave a lot to this church. Even though she didn't have much, she would still give. You know, and that just shows the kind of person she is. You know, you never see her show that a sign of struggling. You know, she always kept a happy face no matter what. She always told me, go on, look. Many times she has saved me from getting a hari from my dad. E me se apea o ke mia o ke Augafa'apae, ai usu mai le waweao. She was always the one that saved me. It was never on purpose, but wale life here. No. But sorry, but yeah. That's my last story. Yeah. But yeah, whamaruru aku ka whai ua. Kau sasi lok whasa mori nge kemi au. Ole mawhai ngā whasong kono, ngā whawhau kemi ngai. You know, there's a lot going on. It's been a hard few days. Like my sisters have said, she's been part of our childhood growing up, even till now. So it's been real hard. But yeah. Kai lava grandma. Lo wha mo oi. Kai mano tau singa.
no alofa. Kai mano oke. O whaupua ia kia. E le ngalo lava no alofa moa. One thing she always said, ia o kou whiarwhang, ia lofa lesi lesi, ma ko anga lok, kai mana awangoa. Salaflava, o au malai fau Taupule. I am one of many kids Suenikoa has. I just want to share a few memories of Grandma. She was the epitome of love. She was our prayer warrior, and she was also our protector from our parents when we were kids. But she was also an instigator. I was around year 11, so I was experimenting with makeup. And if you know my dad, he's very strict. We weren't allowed to wear makeup, jewelry, just anything that would make us look pretty. We were sitting on the couch, and I was wearing mascara. And Grandma looked at me, and she was like, I said, but my dad was sitting on the kitchen table, and you heard it. And that's when I started. I said, and then I went on and on, because then she joined in as well. Another memory I want to share, this is when I was going through a lot. She was talking to me, and she said, Fo, okay, leika ya ke oe. Oh, Fo, and she showed me her hands, and she said, Oli mai asa whai oe ole kiki. Whai, ele ngalo ya ke o lo kausinga ya o. Whafkai lava mo mea uma. We Manuela Malanga. Oh, this is my daughter. Sorry. This is my daughter Milani. When she was born, Grandma wanted me to name her Lua Lua, because her and my dad have the same birthday, which is the 22nd of August. And I said no. But every time Grandma saw her, just like Elinga said, the great-grandkids were what she loved the most, or were who she loved the most. Thank you. Do you want to say I love you, Grandma? Say love muli apa noa. Hi, my name's I remember when I was young, Grandma never knew how to breathe. I always remember she would always be moving around doing something. She would be washing the dishes or cleaning the house or doing the laundry. After doing all that, I would remember she would do her exercises. She would go for her walks, and I would always follow her around. And I also remember the time when she would come over for sleepovers, and then she would do her local. And after doing her local, we would lie down. And I would always be the first one to say, Grandma, Grandma, good night. Grandma, no, I'm not alone. Thank you for everything. I love you, Grandma. Bye.
Hei, hei. Alo. Ia. Ola umoli mau. Tua tele sa ulunga. Wala vale toma na whana. Ia, ua wala au atu. Ia. Whaftai ne fiafi. Tai rao fia upoto mai. Ia mesele malu le kalisia. Ai, ola umoli mau. Pe ona sau nole tamaya pensione asi loa. Ona te fai poiponga mua le oa male toa le princess le. Ia. Ona mole mau le mato mafutanga male sina. Ia, e moni el fana o le foni mato mafuta. Ai ona wa. Ai fos fina ngalo ia, eu se a felila male. Toa lua, ia ona o tsai le ona. Papenan mato vala male sina. Ia elem fai lavan fiasisia. A winga ene o tina whangan ta. E whautua, o se tina e whautua I mea lei, tono la inga. Ia e mese foi, o nana whautua I whanau. Ia wa, manui ai mola lei ai whanau. Ia, a tono foi an maua ai. Ia e ai foi atai me vesi ai ma. Ia o anunga lava saifuang. Ia al whautua lava tinalia. Lea wa manui ai. Ia, ma, ola fia ai mal whanau. Moli ele anga whaftai le tina, ele toi ola vasa whamtaranga I. Mea wata o ele whanau. Ai nā le anga whaftai tele. Tina ia Aifai, moli tau singa al whanau. Ia I lava sita mai tite tele iau ngā iai. Whaftai lo wanga le lei. Ia, whamanuia le. Le atua I lau whainga malanga, ia man mawasau no whanga mau le lang, ia whavau. Tātou whelo ai ai sia so I luma. Ia malau whalo lava whaftai. O mile mori maore. Ai ngene. E whaftai, ele tele fo isa mori mau. Mori mau ale mako I kalisia le fu. Karkalango aku le whangau. Leo mai eo nga mori mau le usolo mako kinga. Ua. Ia pai a fo ia kupuanga o makua marisoifua o le mako kinga. Le fo ia ua I mai uso makua whawhingi ia e whaapopo. Ai o la u whawhikai. O ke whawhikai kele I le ko whae a kaua marikausi maringofo alo. O lea lava pe o ngā kalango aku le kinga. Sa mako ngofo lava. Ai inga ua sau felila au soifo fo I le kinga o loo koadua. Ai mai felila le koa. Ngai ele kinga o loo koadua. A o le ngā luenga lea au le kengi. Ai malia le uloko. Au mai le kako kinga I a kia. Ai ngofo I ngā e kausi so soangi I le kinga o loo koadua. O lau karingi whai e, I le ea whainga. O lau kofinga le nga kofi e iau e rakaku ka maa, a soifua mai Samoa. Kausi kaku a inga ma fisosoan, se ia o mai ni. Ia e karsanga mai arku o finge o whaiapura ia o le lei. O le aduaku kaku ki ngā e ngofo ia ke urua, makaua ma le whangau, a le umar whiasisia, ia sa whapenga o whai. Ni ka ea o ngari ungarua, ia, o leua, ka oko mai, ia, ai e whai iai, mga onga masafi whinga o le whangau. Whawhikai kele ka wā, whawhikai luanga le lei malo lofa. Ia paua ia upo e whai o le whawhikai, ai si le fia e le akua mea uma. Manguia, mongi e upo le akungu, e longo I kingo makangi le lei. E lewa aia, ai ka langonga lava. Whamanguia le kua whawhikai. E le isa mori mau. Ai ngā ia usa fia whinga. Ma moonga. E le kele. Mosi o mako ki ngā. O ke le whapea o so ki ngā. Langa I ko fiku I mako. Le mako ki ngā. Upo le kusi. Ai oki li toa. Ai ola o nala. Langona pea lo leo pea tu lima le vai o lia va.
Aifai malanga. Vai le anganga pe a mangaku i o winga ata. O le ia ua laka i le loto, a ua ngase i le ulungaru. Si li ofer tau tai o le ngafo, ua wha manusina la natu. Whetalainga ia ua lumo le lea, lafo ia i le alo ngaru. Ai wha i le tina peleina. Wa whainga kange i mea o pelenga o makua. Ua ngā o Yesu, o le onga maliki ngā. Ua kulolo le ula koa, ua le ai se mangu e olo. Ua ave le oki, le pēnginga kaukele sa i o mako loko. Se le kioa la sera, a kangi koi, i le mamafa ngā ua o le oki. Loi maka o le malingi, mo le ki ngā Aifai, kari kongu, o le whai koa le ngā i le vaipunga o le oli. Le pale sa whaku le pausisi, le au malepe i le ala. Ua kulia i le vāo mo onga sa fili le au ma le pō. Mo onga e kele ua le kaulau. O malong sa ili, ua kangumia i le tuunga mau. Ua kau vale ngei le mafua i le waa sa kau whapale. Ua la foia i le vaikele inga ua whaangaru kau i le makani. Leo kie, o se sala kau ave i whonga. Le kioa ka vika fioki mo apisaloma. No i maka maringi o le whai koa le ngā o le vaipunga i le ori. Kua whawhinge mauso, kai ko lua ma whangau, a inga, ka ko loko ke le ia. Mawara fia, ma le loko ke le, ko whainga o eriki ngā pele ai wha. Mapua nge ia i le ngumongi, e ngalo ai ki ngā, ua sua kia le ma le au makakau. Ua malili le lau afa makua. Ua kari le lailua. Lau ko maa le whakalaina sa ili maloi lau fue ma lau ko. Ua waipo ngā fo i la unga sa kui makangiolo. Ua le ai. Se kapua inga. A se whamanguia a uma o se okengia. Ua malepe le ako ar whali se lau. Ua ko i le vau le lupe sa olo i makana. Aifai. Kia lofa kele moe. Ma ko kia lofa uma ma ko uso ma ko whawhinge ma kai ko lua ma whangau mo oeri ki ngā. Alofa aku i lo mako ka maha. Ia aiwak e wheiloa ia kālo lingi. O alofa anga ia e maise singa ia e mkua ngai. Ia ai whai fisko whalelolanga mo ko whai kakala. I whapea fo i alofa anga. Alofa ngia i lea kuara. Whai ngā malanga. Whawhikai mo le awangoa. Ia, olo i lalo o kou whawhikai mo le mono. Ai, whasolo mai le longa wha. Ia, olo i lalo o whai pese wha mo le molo le ulo i ri. Kai mole awangoa wo o le longa wha kam o ma whangau
o le long koru fo ngi o kama le kiki e ko fa kengi o la fa ngau ko rua le ma ko mai me pongi e skaria ya ai ko ri mai le o mai mara ko fa ngau o ngol mangaku e ke u le ofiru mai i ka ko e ko kele a fa ngau ma ko ele o ye ile ile fia fingi o lo skaria o ngolo ma pe fo skaria ka mo mau a wala ale a mai la fa ngau le o ma ko mlanga mai se fangi la ko mon mak ya patalo fatule sule te tai solinga pe fole ol pe ele karisia e fole e o fengolenga pa ia le tua ya loingo ya fiata longa lua lea o e fiata matua le na to ya le tua fiata felolole ya ma fiata la tina na faikola mo limau ya wa o longa lua mato ainga o tota malina o tautai mali pilueta Augafa'apae ya malo usore to yo avite se uma ko faikola ngai ngo ya ko ko loia nga malanga mai mit ponge skalia mako deng makai ko lo mako nga mai le kala ulo le fa ke mako lo fa musua ko yo le ni fa le ko ko ya ai se fa de singa oli mamule tina le lo to tu lo mene oli tina ne Aifai tina pele ina tele atia yu lava ina umisina taimi sa le toe mafuta i fo martina ai silfia le tola lo fertina e tina foni tele na muli mawud matoi wa fai pele lu matona e fai aka la ruad mako ai ngai ke afa pe ya Kero wa isawa nga OFC le lo mko po fime ke lui so va fa o le kosanga kasia feiva valu mai lo mko le ngi sila o lo ku kong le kalisia o lo mai ke mi so la kiki yo lo mako vangi o yesa faima te fatina ia te sa mai lo matone na wa ona mai lo matone ai pa mulia tun mato ai ngai samo lo matone na fa onga we nei New Zealand o ia foi sa faima ya fa ya ki fa kinga e kia we fangut ka yau seluleu fai ufo a onga o moli le a onga o mai fra onga fa kali sa fa so se me o ke mga o fai lo makole o tina volia e mus e ka kele pe vai ko o le asasa mai o se siuru mako o anko pong mako ati na ua malanga men mato ai nga mai samu ia te mea nana tu o lole e tiu te fatina lo matone ai toi mafuta me te mama tina ia mai mana ia uso to fine ia tau sanga iwa fitu au sawi malanga i Australia o malanga i Maratama ia Australia e a mulia tulo matore pe ia vai taiminga da fa motu ai ron maftanga me lo matua ina se meo le sfurtolo ia tau sang a motu ai maftanga me lo matua fai ala si umi o se
Se taimi sa o le toi wa aere, luma tua. Sa o malanga mea koe fo i aku i Australia. E ina ua mawatu le tala ua mai, ti ngā inga luma tua. Te le ara fia sau. Ia. Au pisi ai mele. Whala lang. Ua, whangaro le alofa luma tua nei a tea. Fai. Whamangalo mani o se. Whaftai atu ea tina mo o tau singa. Lau alofa maun. Whaftai atu ai temi sa e tau sia ea. I le whangalo. I le ngalo e tina. Whaftai atu e matoa inga. O tau singa tatu tina. Masalo ana le etu tau singa tau tina i le umi soi fol tatu tina. Aifai, ia, sauia. O lava foi sino mun maulea. Ai, e manuia lo malanga e nunga. Te lofa te le moe. Tai lava. Ta lofa. O lo ingo karite. Wa o longa fa mako inga. Wa foi le foi so fa sa mo sa ngana. Mix it with a bit of English. She was a good lady, a really good lady. O lo ko Lord Palangi. I came to Kisawai, I think it was last year I came. Yasi lumukua. Ele Fayako, when she says her name, she never said her name. If Maya Kalike, Owa Mail Palangi. E manguia. Owa Mai Kamaiki. Manguia. Yeah. Faifalelo Inga. And when she came over to Melbourne, the last time in 2022, e lo lumukoele malamulamuro ko lo sam. E kaukala ai fasa mo ai lo ko lo. Angol pepelo lo ko lo ma lo lumukole pepelo lo ko lo. But ale umi so muni mau. We'll live for support. But I just want to say I love you. Thank you for everything. And yeah, Manuela Malanga Grandma. Yeah, so forth. Yeah, ua o ku fa fo maili, buni mawel fa ngap. Ya wa o tau tai mari, Malanga mari, Augafa'apae mai la mangu ali pata safa ko el fanga. O kele kanga kai masengingo wa ai maka mai lungo me io mari. E fi fa lungo fo i fi lo me ka sa wo mo ko ngu. Ya. Wow. Ngau fa ngau le ngu lo mang. O lo tinaringi. O ngau makua. O se ki ngā po i kausi ia mako aro kama o le makua fa sawa a sasala o lo kama ngā o worka ka sasala mo fai miringa a le woni umai mo ko fingi makua le a sasa e ko ngā umai fai ba kule moku a o kasi arka se i ro mare lima a lu la ko a lo ki ngaringi o ia la vale fai mo la fikanga kai mia o ki sa o fale fa sola mai o sa o bakul mia ai ya lu ai ngo kol mai le ki sa o ki mo o ngi lo ko inga malamar ka ya ba ngo o le fa sa fi au o ngi ikar koi le wa sa ngo le kama ya silo af kai silo ola mo mau le ko o sa fai wala wala sa ngo silo olha o umra fanga ungi sapa kiso fo inge ya silo na mako lo loku ai
masi o kinga lea masi o kama a kai siro au kai mi uma ma ke o mai e asin ma kinga yanga o asfanga ole e apo i asin ma ko kinga fa kai asilo ora nga popo inga fo ya mako yo ko anga lo yo le ale lo ku alu erka pa wal me fa lo ngopolo awa le popo inga fo le alo kama awangi o mako ese maluku ngele fakasa peka ele fayangi wa ori ua fo i mako o ya kungu lo mako ye yo lo mako ye ngisi o maenga o ikari siangi o le lamo sako fo ka inga ia po le lamo sta pasifika fo kasi aka ko lu mole tua pa ka kelia shukinga kelia waso sa ia kausi ya wo malosi ya mea umanga ia whaia, ia vi ia lea kua i longa rofa, wa o maua ai o kausanga i kele ia wa wola ai, kau kilkilo mai, kau kankangai mai, ia wa ongo sifufa au kausanga long whange i o whanga o lomkua, e ongo winga, ole makua ma mau alwa lo makua male ko inga, se furu male wha kausanga e vaelo ka mamalo kinga, ia, ele kau whamanga, or ko inga ku sa ke ola mai la langi ko sufi ko ko sa ni oi ya ili ko ko fam ka inga o mea muri mau e kawa ya fai wale o mai kinga ole inga mungi sil fanga alo mo moli mai o ngalo fanga mo oi ole banka ko ma fuka sa mo ko ya ma u sa mai sa mo ngo ko fo ia sa mo le var ko ka ku lo inga o mai mai sila ya mafailo ko ruangi sila oi Samoa ya mafa ase yo ai ngo ko foi mo mai o ma ku ingi ai ngala ngo ma ko foi mai o mariu si o kama pe o nga mai sa ngoanga silo ar sunga ko inga wa malo lo malo ya ole mafu anga ngala inga mai mau awa sa o mga o kingo forma ko ai ngi Samoa ale lo fo si o kingalia mai ku umba ko me ka ko me ngai Samoa o mai ngi ko ke ola fa kasi e mo ko mangi mo la fanga a kai fai e fa mangi a ku le ku ya ki o mo la fanga malanga ka ko fi lo lungo lang le ai se me ma ko fa pe ko ai e mo so ngo fanga mau nga wo ye lungo fanga nga wo ye lungo fanga e mangi ka ko fi lo i le lang i se aso maskai ya soi fu manguia le para pukonga ni yaso ya fa solo mai peka ko la no fa solo mai peka ko fa me mori ua fai ala fufo i mai tau atu ua lala mai le paia ma le malu mātutua ia o le a whaapea sa o tala sa i tulou nga o le pese lava uma short and sweet le whaapea ala mo o nga tasi lua mo o nga Samolia italo sana sana mo fo fatasile neyona
na muli. Ia au lea la wharitala. Mo lea tu lea ngā whaftai lau sunga te tai. Tu sa mo lea wanoa, tu whaftai fo I lau sunga. Lau to whaltoa, tu sa mo lea wanoa, ne ia inga. Ia, o le tinana, o le lona 5 lea o le whanau. Lea ua o iai, ia. E lea isa u moli mau. Na o lea ngā whaftai le tina lea, le o le whai awa, whaatulou. Whamarulu atu. Ona o tūlanga pe ona elem whai ona. Whau matina e lunga I. Ai, mumoli lea ngā whaftai tina lea tusai ma la mātou mawhtanga. O se tina e matautia le ola keu siano le. E le tau mate ina le. Maua no whanga lom tua le lana. E o te mani tua pea. E ia no muni maunisi. Ia e whengtao no uto e asar. Le o ngā sami lea langa. Lea pea na sau ngore tato te tai. A ole to e laki to e alu fo I lungore. Muni maua les. A pau ale o lea nganga fo le le lo. Pa aftai li tina. O le ola whakeo siano. Na te whautua I nai le whanau. O e ele taimina. Mato ai sa no foi lo mutua le ia maua. Lua fe su tasi anga ele. Lua fe su tol. Sa mato no foi mal lo mutua. Ona tupulo le ole fale tonu ua. Ma ili tina le ainga. O I na lai ona toi foi mai le tina le tina. I al toa. Na lai on toi fo I mai ai fai I ona ua mai tina le ainga. Ia, o le ala lea o le mātou toi vala ma le tina. O le upumonia, ana le mai tina, whapene ia lai mauti whafstanga I ma le tina. Ia I wha. Ia taimi fo I e te whaalongo ina, ile leo le mātou ai whamai. Mai ale lo matua. E ilua e lo to rua te talo. Ioi, awa, e tanga ia, e sila lo matua, e whai lo matua lotu. Ai usau e mori mai mato ainga I house. Mole mea lana e le whai ese lotu, se mato lotu. Io nan musu lo le lantama. E loa e lo to rua te talo. Ioi, o se whautuanga e au mai fo lele ia mato, e au ngā tele. Lona winga. A whai o te rei luatalo. Wa leo toi fia fo I lalo matua ia tea. Ia, ono u whaapea lea, whaafitai e whai mo le whautuanga. Lea la, e mamau ale me mauti malanga mai ei. Mauti mai le nuu mamau la leo takanini. Ia, ole, o ina mātou te ngā lue ai. Ma le tina, ma le whanau. Ia, ona pau lea, whaafitai e whai. Tai mo mea oma sa e whautua ina ai mātou whanau. Ia, ia manuia tele lau whai ngā malanga. No whangia le tua, ta whimala lau whai ngā malanga. Maua sau no whaanga mau, I le malo le tua. Soi fua ma ia manuia. Ka solo mai pēr tātou, pa mole mole. O tu ia o lua tau am felila mole. A o ngasa. Ia se vai foi o nea inga. E lo lotu tele. Ia. O le amasa maso. Moli mau le maso pese o le pese lea. Fia le maso sinape au to ina. Ai e umalona to le pese lea wa umale lotu. E feitsa umala fana umalo to lo fa mai pla me to so o ai le maua. Ai fa mai lo tina.
O lo fia ia le pese wai mana tua ia i Samoa i si o tama. O le pese ale e tō lo tama i lotu i Samoa. Ia o na alfa e mua ma alfa e mua mori. Leanga wa vave le taimi. Pa mole pe pese mai. Ma so te nau e whaawetai. Yesu awa lo tau si mai. Ele au noa o au mapo. Lo au mai ai le malolo. Yesu ia whaamangalo mai. I mea se ua mātou whai. Ia e whalata lata mai. Ia mātou moe tau ia te oe. Ia le nā. Ai, o le a whaasolo atu ia. O se o tō lua la lea o tā wā o ke sene maa e matailo ainga i lalo manu. Ia, o na se so o atu ai lea e tō alima sia ma whanau e whātene tasi le tama. Ai, o le a whaanga solo atu ase o whanau. Tō lua o whai ainga, tō tōlu whanau o le whanau. Mlo whanau na lawa whai. Ia, o le tūla whono o le tātou mori mau, whanau e sa le tangi a e tangi wala o mori mau. Lua, ia la whaatanga le nanu le mori mau. Ia, manuia lau whawhong. Whawhitai lava i lau sunga le whawhiangainga mo le avanoa. Whaapea le whaingaluanga pa ia le atua. Ia, wa umau whaile kala haro kua loa mo ke le eo mai. Sali kangi. Ia, sorry, se mea pia kangi. Ia, lo ingoa o Tina wa a Dunlop. Wa o leo lumatua felila matawa o kisene. O lo tua lua, whawhitai, Dunlop, ia, malima whanau. Zion, Haven, ia, ma Christian lai fulua ka avali. Ia, o sina muli mau pu'u, mo sia mātou grandma ia Aifai. Mali mātou mafutanga, mawhanawhana. E whaangalunga tā, si o mātou grandma, i ona winga tau sa awhia. O lona mata ata, ma le loto alofa i se o seisi. O tai a umau te o sua tuai e momoli, ia se mātamala i titi lea ia Zion i o mātua. E mua fesili lo matua. Ia, o whiata maiti, i ke whainga luenga, ia, o le lei, manguia ngā luenga, o le aso, ia alu wha lei. E o mea ia, o le a paangalunga tai, si matutina. Sa mātou mafuta mea, masilo matua, mātou laiti. Sa muhuli fo i mātou, ili whalia li toa, a mātou laiti. Sa whaasauni fo i lo matua mātou. Mātou whaatasi le aonga ma o vaenga i o Hirina, Alisa, Aifai. Ia, fo i mai fo i le aonga, o vela atu le ipu whalawa, o le sua leisa, le sua masi. Ia, o ke le iloa lai o vaenga ia penga ai le sua masi a silo makua. A ke loanga o hauanga fia le sua masi a silo makua. Le loa fe sul valu, loa fe ma le valu, sa ma fai malanga ai i masilo matua i Australia. Sa tongil ma pasese le usan mato tina ia Alisa. Sa ma o atu ai fo i asiasina i ainga i Melbourne. Ia o te mana tua lava, te vai taimi lea, sa ma losi lo matua. Vave fo ili sa vali lo matua lea vai taimi. Atu aila sa vali wa levanga o lo matua le gate. O lo matua le fia ai fai le tangata. E mana o ia mua i
I le mea fialu ai, pe ai va ai. I aso ia au sau le lotu, e mua lo matui I lunga nei. E mua no matui loa ua levanga saungi lo matua le lotu. O sasale le whamaungi, lang whamaungi. Ai whakuakale au le valu le kai au, e le ivela le saka, le ivela se koa ngai au levanga saungi silo makua. Ia, o ngai mea ia e manga kua inga ia. Whai whatai lava, mo lo te talo, o lo tapua inga, ia I mātou ua onga, I mātou tau mawhainga, o lo ai uli, I so se mea sa mātou whaia. Lea ua mātou ola, whiola, ma manu I ai, ma nei o mātou whanau ma ainga. Whawhitai lava grandma, ia manuela malanga, te alofa tele lava mo oi, whawhitai. Ia, whawhitai mo lea no, pero ia tui lau sunga teitai, pero au vaa. Ia e whapea fo ile pa ia mo lunga ua sao nei. Ia wa uire I sao mun mau, o lea ua umona. Sao nia, sio toa luar ma mun mau. Ai na o sao whawhitai tina. Ia na whamanu ianga I de ngata in ma whanau. Ia e mai se ia whanau umalo matu. O ana tarsanga I le au mo le po. Le ngata I lea ia a matu tona I voi whaleo na i o matu matua. Ia o ana whamanu ianga lava ia. Leo manu ia umai iana whanau whanau. Ai pau ana mea reo te fia mo mau. Sina mea pu wale. O loma tu ai fia ia mea sumali. O aula, o le ia o fai falai pankeke ma fola voi. O ke fia ala e fai pea matuoni matona i. O aula le oa matano pole tini, pole mea le o fa kupu mai le lo mtu. Ai ia na pauria se fam talanga pu. Ia manu ia tele lava la malanga Aifai. Ma tau te alo lofa tele mo oi, ma ua masia ma whana. Whaafitai mo whamanu yang, whaafitai mo lo avno. I whaasanga e o mata I maunga, e o mai e lofu soswani. O lofu soswani mai a i o valavalea. Whatalo whātu le sunga taitai o sauninga, whaapelo au waa. Whatalo whātu fo I pa ia man malu o le ekalesia I wei maknei. O le ekalesia pele loto si o mato tina. Whatalo whātu fo I le mamalu o wō ma a inga wo mawhai ono o tau poto mai. I le aso fia si o mato tina. O lo wingoa, o ia neta waa koko. O si o tō lua, so mai. O Fisolai, Ronnie Bio Koko. O a o lona lua, o whanaunga a tau wau ki sene waa ma whelila waa. Na o se moli mau pupu lava wa toa tele le whanaunga a lo matua. Toa tele fo e wa e fia moli mau. O se mawhatanga e whaangalunga tā. Pei ona moli mau wai nisi o le whanau. O si tina e sili ona alofa he mātou umalawa le whanau pei ona moli mau wai. Ai o te tali tonu e sili lona alofa I tama whanau. E o fo I mātou taito lua. Ao māsauni mate oi Australia mate nofo ai. Na whai mai lana whaamanuianga iai mātua. Whai whaalei lua a inga. A lofo I loto o lua. Whai whaalei rani. Awala songa whai iai. Ma ia lua o mai e tausi lua mātua. Whai māsi asi mai. Leo mau mai. Ese foi nei. O ese foi mau mai. O le toi nofu atu luna nufua. I le whale o maa mātua. O lo matua whai lea na whai mai nufu se au au. Yeah, sorry grandma. E leo sa au au. Ai...
O le au na foi. Ai, Paulea se moli mau, grandma, whawhitai lava, whapea o te tangi, but sa o aleu so ia erina. E toa mato loto, awal mato tina. Whawhitai mo whamanuianga, whawhitai mo loa lofa iai maua. Whawhitai foi mo loa lofa iai mato matua. Whawhitai mo loa wanoa. Ta alofa lainga peleina le tua le nei afiafi. Mo lava no whatalo whātua malu no whangaluang paia le tua. E mese sunga e wao mo tō whai tua. I whapea whaile lasi o tātou whapotonga le nei afiafi. Ia te loa ia o mātua moni mau se o tō lua. A lau whaise tala pūpū le mātua mawhitanga me se mātua tina. Lua fe sumal valu na o sawa i whamal mama, tonu se o mātua inga. O ta sau, o whatatari tonu tā vale peitu lai o unufu tonu o tā vale whailfongo la inga. E lakuro ne taf mea ta sau, mua nau tau ma se o mātua tina o sau whai. Raftai whai, ana ele sau whai nā aso, e whao ngā pake kirikikar ko inga ia. Whai, manguero malanga. Whamaile a popo inga paulo longa kali whale ngango kimo kio. Inga ilo paulo wa maka ngā saunga kei mo umai malaulangi. Whamaile a popo inga paulo longa kei whale nganga. Luki mo ka whanong whai po e whiku ea. Whamai ua kaule kaule lei. O iu ea ki au long kau singionga. Ua kau whinga upor whakuakua. Manguelo whenga Malagamaali'i. E mausanga whanga muku maulangi whawhikai. Whawhitai lava mo le awanoa, o lo ingoa o Nofowaa, o lona solu whanau o Tawama Felila. Yeah, sorry grandma, wo o foi loa soi le whai poi puakai. Lele o melewa le malanga mai kolea. Ele tape na se moli mau. Ole fia whawhitaia. Moli atu whawhitai si mato tina nei. Whawhitai lava mo pia umanai whaia mo au. Mato ainga atoa. Whawhitai mo loa lofa. Whawhitai mo le ote. Whawhitai lava tia lofa lava mo oe. Tia le atu mo oe grandma. Isia lava oe tā mawhitanga. I'm going to cherish that and hold close to my heart. Now I have to go to church. But, yeah, no. Ia manuia lava malanga grandma, alofa tia le moe. Hello everyone, my name is Ofina, family atu le lo fa Samoa. Yeah, e lo matua le lo fa Samoa. Yeah, sorry grandma. Le la fa English lo moli mau ele umise moli mau. Grandma was a great lady. She was very strong-minded and very godly. Thank you for everything that you've done for us. Nothing more to say, but thank you. No doubt you're in a better place and in less pain. And my dad's rushing me, so I'm gonna go now. Thank you, Nana. Ia o le mātou walu mi nute nā malwhanau. Ia morisi na fia o le au kilani, Auckland Blues. Ia i le tama leo a kira i o ane le na whaai uran tālo tau sangal nei. Ia siampini e fwile pulu bane lau sunga le awa o mai kalestete. O le numela ono lale nei a le Auckland Blues le ua o mai elfa salonga. Ia ua tau le maua po ini langona. Al mafua au. Ua kopi umalwa. Ngale ule ropo na albel amo ni maua. Ui o lea. Ya. O le whai taua a tangata whai mai o lo woti o lo manui o lea. Peita.
O le au kerisiana. Lo lato faiva fia lea. Ai le whapena ia tātou ne o tangata soifo. E mai te talo le si toi ina ina o ma le lato leo le maliufo. O au whawhetalainga. O hola I whina o lo woti, o lo manuia lea, toi sa soa toi marfisini, ia a manuia woti. Ia, o le mori mau, o le tālofa, wane a tuan mātou ba, o fati folau le folaunga, e le numela luas fulu, can place. O le vaenga neo sauninga, sa fai e le tala le toi ina o fai ngā mei. Pe me e musu e whai le mori mau. Leanga peloi. Ia peita, ila tau whai atu pea. Tau whai atu pea. O le e lua mea te fia mori mau wai. O le mea momua. Wha whetai mori mau I o uma. E le I tā ua. Ma wha bea mai. Ua ma liu lo matua. A o nofo le matua whale. A o leo tu e whai mai ala whanau. Ma saro ma liu o mea ai. Ia. Ai lea whaina, o le whawhitai, o le lomatua sa aluna na malangai e le maota ngasi. Alu lava ma le fia, alu ma le fia le mu, e na ua wala au lo le matai. O le mea muli, o le sau e leo le tinao le ai ngai whaila na lua I tula, paua le tangata whaatanga le tangi o le matu whai. Sau loa le sunga toi nei alo longa. O le tausanga iwa wha po le iwa lima pe ai loto maiti. Sa whaile pu ngā atari a o ngā sa. Sa ua loma tua le tala tama ia. Sa ua e tau mawhai e whaana nofo, wha pito I numalani whaana. E wha pera, o le ropo whai a o ngā sa le wha pera toina. Wha malimone a lela whia pu e lati. A le ule ato loma tua. Pai mai, patani o lese isu ena walofa. Ia, na o malolea, aru lo matua. O le lo matua, e tau tala sa o lo matua e le whape. Ai le o ia le whai to ina. Ai o whai a o ngā sa, o whia po e le ato to maiti. Ar whai le o whai anga te whai a o ngā sa, ia le ono ma, o le whai a o ngā sa. A o tau te whai anga i tempo a o ngā sa. Whape na pui la lo tō rua sifi o whai anga a o ngā sa. Manuia lo malanga tina, a siasi atu se taimi ta eva. O le mori mau foi na iuso ia whawtai I le Australia. Tō whai a tau tai e te rua misa nei masinta. Wa lewe mei lua nofu ma te nei. Ia. Manuia lau whato e senga ia sinta pa e fo iat. Ria tapua inga soi fua. Love you, Grandma. Manuel Malanga. Malo sai fua. O mana faturi matu tsama. Ya e ole sau moli ma e tu sai man maftanga malo sina. O Sofia, sau sala sai mi a masala o sala no mai sai mi o maso ma futsa sa mo. Se lo ala le faina le. O se o tina. O la o mai tau lona soifua I Samoa, lona o langa I Samoa. O se tina e ngā lue, o se tina e tele ana tā leni sāwhia ngai maia. O se e sui e le lele kuka, e le lele baking. O na sa iai porka lame sa whai e le susunga I whawhia ngai ngai a Whai ngā mea tango I le langi manona whare tua ia I oli. Sa whai ei mo meo o ngā umu tau pai, kawai pai a tina. Meo o ngā umu tau e tātou o ngā umu si mā. E peini iklu o ngā umu fo ngai. Ia, o taimina sa whai fo ia umu su I sa le leia. Tele o aso lo tamaiti. Sa iei nai tina o le mato pito nuu. E watu e sui ofo la tu whanau. E te mai tawa ia isi tinana sa masana la tu watu ia le ato lava lava. O ofo e toe whamawhit, e toe tala.
ai toe sui toe whapipi mai ia le tutonu ina ia fou le ofu. O se wa inga na sa wa aia fo i lo taimi i le mafutai ma lo tina. O le whaamau popo ia lo tina mai na vai sa mua i meo whaatina le nuu komiti ai mai se le mafutanga tina. Ai mai se fo i o lato finga i tono le kale si e lato fitia kono. E tau le wa aia mato tina i tono lo mato ai nga ona o mea ia. Sa iai fo i lo ngona whaapeha o lo tina o se lalo manu lava. Ai pe taina ua o wola ema o whalongolongo. Le aia lo tina e lo se lalo manu o le sa whātoa. Ona o winga ia tutitilo ai. Se asea o aia ona e tele o taimea e awai i mea whaia le nuuma mafutanga tina. O le tina e tu mama. E tu mama ia lo tina i la vai aso ia sa moa. Ai e iai fo ile ina o mato o mai ne o una malanga mai malo tina i le valu onu. Masio teile ua maliu. O na o mai nei ngā lulue. O se wa ai fo ile ai le ngā lue alo tina i le whaawa wino la sofi tia kono. E le mana o pe ona ta oa ni si ni mea wha le toro. Malana tala e whai mai so o ya mato. A e alu sa mea. Ia e alu ta pena pena. Ia e alu sa uni uni. E te le lori taimi. E wala a wina ai oa ni tō finga. A ia e alu sa uni uni. O le isi mea ilo tina. Fai mai lana sala. Awa le fefe. O awa tōwhia ma tōwha nau ini tōwhinga o le lotu tamaiti. Iasoi, o le taumuli muli ia mato tina. O le mimita ia mato whanau. E nofo mai le mato tina i o. A le tau tala ato mato whanau i. E sasi loa. Nana o atu ale fale. Fai loa ma le o te ngianga. A le o te ngia le toa masui. O te ngia maua. Ona le leanga. O le awa oina o le pepa le tamatiti po se tūlanga tā ua na whai e whanau le aso. Se le ase awa onga e maua i sio matu tina. O lesi mea i sio matu tina, sausu fono e le lua afe ma le ono. O le tau sangale na sau Aifai mailana tala. Le mea tonu ale te whai atua ia te oto. Ia oto o tāpena pena i so se mea. Ai se a. Na o te talo le loto a tina, na whai le whalo tina. Whai atu, oi na tō fia oi. Mai le ai. Na oma ai tau no mai le tina le toi ina. Sa ta ita i le aso. A mai al pese lea. Ona sauni mai le o se tina mai le matanga luenga. A manu kau, a o taimina o tasi le matanga luenga. E sauni ele talo. Wa mai o ia na tula i whai le talo. Ia vi ia le ali ile langona se o mato tina le fefe me sauna le fefe ai. Ma se fa ta inga foi lea i lo tangata. O ala wa tō finga sa tō fia fo i e silo ama fo. I te tono le mtanga lwenga mal pulenga ma le kalesia. O se le fefe fo ia uia. O na wa o malie fo i ma o sadson. E sa o lava fa usuanga se o tina le atulanga. O lesi mea o le seilo le sunga ia siloa. A fa pe fa ia tu siloa. Ia amai al peselea. Sauni tula i maini suisto a tolu e whai ata to tal sang. O mato, o tawa una mato popoli. E mautinoa foi lo tinale atu. Awa e whai asi umi alana tatalo. Ia e sa o lava. E tatao lava o natu. E ia leo taimi wa matua haere soifua. O mato tala noa. Musu silo matua le fale. Vai, ato fai mai le toi ina e tula i maini suisto a tolu. Fa moli. O la ia isi tangata o le kalesia. Ai fai mai. Atua e le avangoa pea kua inga kuirunga. Ia, o le peo ngai vinga maari. Ia si o mako ki ngā. E ke lea ia elonga. Ai fa pupu se tala. O le mato mafutanga. Te le ia leva te le na fai. Ina le tino si o mato tina le mai suka. O le afo e sela. Toto mawalunga. Leva na fea ngai lona tino wa ova. To titi lata le fase furu tau sanga. O fea ngai mawhala a. Tele taimi sa walu ai si o maso tina. Ai petai, o le alofa o le atua, sa to e maua ele mato e wha umi ele mato o mafutanga ma si o maso tina. Ia, o le te loa le paulea e ina ua o fo i taimi wa ave ele vai aso lea na uma ilona soifua. Ua tava ai alawa, o na olana tala ia te au. Te loa oe,
Wa ese ala o mai lea, fa sea. Wana umi tele lona fulule na siasi mele usamatua ma se usola ititi. Fa melan sala ya. Wa ese ala o fa longo lo mai lea. Wa umi tele ma o tela ngona lo singa ina. Ai o se tina e tali mai ele fa iloa mai. Ai o te iloa la na tela ngona i tsono lo tino. Ia o te iloa lava lea mo mau ai ia se tusi ngasi o tina. Na o maua ilana tairi lea i tsono le pusa. O tsono lana pusa lava tulo lava. O te tari tsono. O le afa i wa tuaila o mori mau. O le a o lawina. Ai o sa ua ia. E fa pia. Sala anga o lo o langa. Sa mama futa ma Augafa'apae Taupule la sono au kuso. Tasile afe iwa se lau limas fun malzor. Ona mafa ai poi lea ile vai aso muli o le maasina lava lea. Ma o le fai fi auto ina o mose ma le faletua ya te mukisa ilalo manu lava. Ma fa au fia ima ua e avea ma e kale e sia ile maasina o November. Ile tausanga lava lea e tasiiva li matod. A le tausanga e tasiiva lima. Na fa au ua ima ua e fai mati a kono. Ua maliu aunga a olo o fa au pea iau lo mātofi ti a kono. O mātua o tia fala maasina sa whāto alifanga. O lo tina whaapale ali te o mai vai e sa whata. Sa o whanau sa whāto alifanga. E to o fitu la whanau. E whātene tolu tama. Ua whai a inga uma tama. Ua whai a inga uma. E ulu matua a alisa. Lona lua amasanga tia fala. Le toa au kuso. Tautai pene weta. Ya neta lalo ava. Felila waa. Nu lopa fi nau tofa. Masia utama pele sa tausia. O lita Augafa'apae manua. Ona faa iwele o lana tusta singa i faa pea. La ufana awe. Ia tu maula o taufi alfani. Ia o taufi fia e ola ya keriso. Ma au nailona fina ngalo. Ia tausi male faa maoni ya o taufa nau. Alo lofa lele i tamaiti. Ia faa manu ia peale atua ya te o tau le faa nau. Ma o tau taitu olua. Ai maise na ia o tau faa nau uma. Ile alofa o le atua. So faa le faa nau pele ina. O lo o tau tina. E sili o na alofa faa maoni ya te o tau. Aifai Augafa'apae Taupule. Malo faa lo lava. Faa fitai. Ya, ua umal moli maua ne ai. Ai le la fai wat. Ile pese a e fa mava ya tu ai se batotina. Sei tama ila balaula au mau, Ya, ole le la lua kwa fa pe. Le fana ue so ia le tangi o Aifai ua whaatasi atu i le langi. Le aise oi po oni lo mata o auenga mawha anoanga. Na o le fiafi ma pepe se aleluia. Ia e teru na nei a fiafi manuia tapu ai. Le lona ona. Ia mai a kofa ma. Ua ma whaara. Ia, o mua lava le whaafitai, sunga i le taitai. Ia i lea latu o wā. Mo le tfoi le whae malo,
e le sunga i le toina ia siloa. Lo longa o lo mwhai o na whatasi mai o ne yasu. Ma lo tau si la fia, o lo uingoa, o tofa fi nau. Ai tau manatu, ai whamani atu lau sunga i le taitai. O le a o so po ia, lau wha iunga sa lafu mai. E aua le whaiese upu sa o le manatu e whaisa moni mau. Ai ona ni sa a fia finga. I le mātou mawhtanga ma le tina ia Aifai. O le tina le ia Aifai. Walau tau pāmua mua. O au e tolu iai le au whai ia vā le ainga le nei. Ai ina ua manatu le lo matua. Ina ua maliu le toi ina. Sau lo le toi ina o le lo matua o whai mai ia tea. Tofa. O te mana o ai te nofo i le ngoa au na whapai. E nā o oe ai au lei i le au vaenga leia. E te so o mai le toia ina le au le lei. O ia o na u whai atu se ai whai, ma lie, o lea ua iai lo i ngoa. Ai uilea, no o talia lana whautuanga. Lea la o i ngoa i nei, o tofa whinau au ngā whapai. O le tina lea, e whai fo isi maali i le mātou mawhtanga. Ao māno nofo, whai si umi māno nofo na tō lua le mawhanau. Whai mai lo matua. Se au whapai. E tō fitu le mawhanau ana le tō lua o lua. Ia o whai atu le, ia o le a Taupule ola lea lofa o lea tupe moa nisi. Wa fai titi lotu le lo matua o le a piki atu ala na to fitu le iai. Ale wa to ono la fa na fa mai to fa wala le na. Ia o fa pe o ia le le o le a ta to alu ia fa pe. Na e fai mai fo i fai to mai ti. Ia ale wa e to fai mai wala va. Ia ole tina ia ai fai. Ia wa loa fo matu mafutanga. Sa matu mafuta tulava inei a o iai le sunga le toina. O lana lava lea a popo inga ia maua a mafotoanga nofu. Toanga le lotu. O le whaisilu ti a kon ai panga. O le mawhai o na whaatino inei le toina i asilo. Ai te iwa mawha ti a kono i au se tālia. I le mea sa manga lua iai. Ia, te tonu wa lava lea mon mau, e tu sa ai man maa mawhtanga ma le tina, o le tina ia i whai, o si tina lofa tele. O si tina fo ia iai o na winga tau sa fia, tu e pe tau whaavalea, isi taimi. Wha nofo wailoa ni lo matua, o wele leila usui. O la usu inga wa mai la usu e lo tina. O te fesoso ani ai le su inga o pe lau e mato sa vali sa fa yaso ia o nei we melf. Ai na si la fia lo matua o te su fa mai e pite fa fine yaso. Ia no o musa ya le te to tango che la. I ne je wo si paka ai fa dala lo matua. Ia ai ole a fa solo mai el mato baenga ia na wa lo fa foi ia wa me vela fala ia e famia tele la malanga fai ia ai fa ia tu de ia ole le atali matua le ingo ia tenio ia le foi sa pa petiso nei ile te mai ia siloa ia so la kit ia toi fo talo flapa lo ingo tanyu final le so mon bau singa fatai ai fatai lava o so singa lo sai lava mo le lo fa e fai vai tani no vai ato no fai Melbourne Australia no mo tu lava le tu singa
Whaila tu, whaftai lava mo le no. Talo falava. O au, onu ulopa, Augafa'apae tofa. O au o le wii I te tono le matau a inga. O au lava sa whai masau isi o tina e asi mai. O au asi singa umalava. E isi o tina e te tono le whale mai. O te sau lava malau ato pau. O na uwafe le whale mai. Ma uno fo ia ina. Se ia o ar taime toi fo ia in maleva le le toi fo ia Australia. O taimi umalava o te sau wai mo toi fo ia. Ile mana olo o tina o te toi fo ia. O lan tala ia te au. Lopa. Ai alu awa te alu wai so. Awa te alu wai. Alu ma whai masau. O te le mana o fo e te alu tele. Whai masau e asi mai au. O winga i osi o tina o te le whangaloina. Mai lava o matau mawhtanga I Samoa. Se iau o mai I nei I New Zealand. O te le manatua e o manei taimi. Se taimi na pā e se po se sasa. Alo o tina ia te au. O te le manatua se taimi na sasa ia o lo tina. E le tai sasa ina o lo tina. O le upu fo I lea o uso mo tua ngane matatua ia te au. E le angal whainga wau. E le tai fasia au. Po o aani o winga te tono matua inga. E wha pele lava lo tina. E le fasia lava au. Sa ia o mai lava I nei Australia, I nei New Zealand. E whai lava le mea te loto iai. Ai, e iai lava fo e ma le loto lo tina. E whai pea le mea te mana o ai. Se ia o lava I na mama futa. Na whai fo ilo na manao, a o saifua si o tamai I nei le nei e ka le sia siloa. Na whai e le la filfilinga, o le eto a tele mātou o whai poipo ia siloa. Ai se I ave se si o mātou e whai poipo ia lama, o ia I o tahuhu ia sale, ma si o na whaletua. Ia o na whai e leo le la tonu ma le lomatua. O le a ave se silfa nau pe o maua e whawhai poipo ia sale ma mele I o tahuhu a le matelo lotu I ia pe o mea na o na winga fia na I le mawhai o na mawhaangaloina sa ia o lava ina whanau le mātama matua ia o na mailea papatisoina I siloa I mawhai ai lava ma le mamata whale wha sosoani le nā taimi o na ole mana ol mato matua lo mato tina ia mato ngalulue mo le atua ma lo na suafa e mana alava le mato tina ia mato to anga le lotu sa vavali e lato ia la a onga na fai mo I mato o lo la mana foi ia fa ape on mato wa o ina ia mato fa nau ia o onga na la fai mo I mato o le lo tina pele na o Tala noa mai te oe le telefoni o maa losi lo soifua. Na video call whaafia atu fo ia o tilo mai te oe. Na maa fua ina vave mai si o tamo tenio. Na maua mai oe tenio. Ma lua video call atu mai et whaatalo whaatu. Na ufai mai le ia te oe tina. Ma lielo loto whaatali mai. Na lue lo ulu. Ai na iai wha ia winga na o whaalo na ulo ai. Mai le la va atali atu au. Fa amalie atu. Wa o mai la va. Na tu o te sau fa surprise te oi pe me masani ai. Na fa pe o te sau le apu e mai le taxi o te sau ai le mai o te sau sa o ai mi don boa la talata. Ai o la va le o ma o I fa fa ma se o tama na ma o mai le ama o le taxi. Na e vili aku Daniel. Mam a wala sau o le taxi fa tali mai o le te latu. E mai oe o le tele tu pe alu ai pe pelo atu wa ele la vata tali wa e alu lava tina fa mangalo mai ya wa o le maua mai lo to taimi na o tsama fai na e tsama fai fo a o onga e o la pe o te polo misi te tina
O aua o onga sili o na tāua. O lo o langa. Ma la o whanau. Ma o uso. Ma o tuangane. Ma la tau whanau. E te mana o mātou te ola fia fia. Ma ola fea lofani. O le Aifai lava o na o whai a ino mātou whanau. E a o ina ia mātou whanau tina. O lo walofa lea mo i mātou. E le whaangalo ina. Ia manuia lau malanga tina. Ia manuia la tatou. Vapotu tonga. Ai se fa o mātou la o pese fa mole mole. Po ai lava sila fia ina. O susu mai. Lili u le tai mi se yo u fai atu a sui lova ai. Se I e fusi ma opo mai I tatele I malanga. E pese tala tu I mai lo uanganga. Ua motu sia la tama futanga. Ele ngalo oe. Se ia umala umanava. Ele ngalo oe. Se ia umala umanava. Sa eta ita ilo lima ia la letu sipa ia. Ina ua o matua na o lili watu le pia. E ui lava ina e le fia fia. As e le tula foa ia. Ola walo fa wala le nei manuia. Lili le tai mi se yo ufaya tu asuilo volanga. Se I e fusima opo mai itatele I malanga. E pese tala tu I mai lo uanganga. Ua motu sia le tama futanga. Ele ngalo oe. Se ia umala manava. Ele ngalo oe. Se ia umala manava. So fatina. O te alofa mo oelo. Tina peleina. Manuia tato saunina. Nei aso. Ia. Le ua whafonga le paia le tātou e kālesia o le si lea mea wangalo I a tea. Tā usu mā sana usu le mā pese lotu whai mā afi ma lomatua. Ai whalongo me le lomatua. So le maua mā leo ia. Mā leo le mā lotu whai maistar. O tō iau le mā lama pese lo usu se pese sori. Iau whai atu le ia malia ia. O au fo ia tau ia o winga fa fine isi sai mi fa ia no ia ai me le tele le afia. Hello. Ia le o maile. Tama muri le lom tua. Sunga le fatua ia. Nika. Sunga le fa au mo le no falo. Ama e ale. Ia o tu lo le no ainga tatu ainga lom tua. Aftai. Ola iopu. Na foa ina mai Iova. Wa vese ina Iova. Ia faa manuina le swafa Iova. A ola le fai salamo. Lo uanga ngae. Faa manuatu ia Iova. O mea uma foa iwa itonu ia te au. Ia faa manuatu ilona swafa pa ia. O te manatu. O le au le toio o lava I paia o Samoa. Wao fia ile nei pō. Tainane fo ile suli sunga taitai. Malona au wa. Ua lava le whaaftai ana yo tuangane mana yo uso matatua. Ile nei afiafi. Le vi inga tu mau lava ile atua nei se o ile whaavau. Whaavau lava.
Ia o le pele nei e lo matua. Fa mai la wanga le se pele. O le pele nei ma le feiva foi nei e lo matua. O au. O si o tina le lo matua le lo matua. Ia Alisa. Ai saba e tama. Ele lo matua ma le toe ina. Na wola I folava. O tele iloa sa utina. O tele iwa ai fo isa utina. O le upumoni. Ele aise tala lo matua. O lo utina Alisa o lo nipsila. Ai ina ua o wilo ona. O la ufa alonga I tangata. Na mafu ai na ofisili lo matua. Ma ia whaapea mai loa. I oe. O lo utina lea. Ai sa o tausia mai lava oe. Mai lo pepe. Ai malanga atu o ia. Se I tauwasa atu. Ni usila a walo tatau ainga. Ia o le ala lea. E pele ai le atu le tina lea. Ia tea. Whai unga tasi iwa valu. Na mamalanga mai ai na uma ua malomatua. O na wau sa titoe Samoa. Sa mato malanga whaatasi mai. Male usor toe ina. Ia malanga taulango wa maliu. E moni mawha maoni le saunoanga le toe ina ia siloa. Na matau tau nuu mai e whetau iloa ma le whai o le wharisal nei. Ma sa uwa aia e ostinalea e esel tau tua lotu. E loto alofa. E finau. Po le ale motiva ina vai taimi. E su e lava le mea ai matau ti au maia a wafafanga a matafale. Ai le itele nau ni matafale sa amataina le kalisia nei. O inei foi. Na mafa ai poipo ai. I le sunga toi ina yasiloa. I le aso lua sifuma le iwa o aperila. Tasi le afe iwa se lau iwa sifuma lima. Peitai. Uma na mafa ai poipo. Ia, o na ma a nga ia tuloa lea I le ekalesia o lo ma nga lue ai nei. O sia uo lea. Si o matau a inga la le lei na umai ai le tua. O nai olive ia. Na whape nana titoina. E le atua I titono nei a inga. Le unu matua, Roeni Rita, Georgina le atinganga. Le lona lua, Samuel le atinganga. Le lona tolu, Jaira Jesse le atinganga. Ma le lona fao le wii, e le I awai mai, Christian le atinganga. O le afa pupu ona wavela le fala. I le taimi lava nei le tausanga tuanai. Na tau atuai si au tina. I le falmai. Na mata o mai uma ma alisa o tautai. Nu lopa. Ma au nei. Pau leo sausaunga. O te le I o. E faa mau mau sa taimi la mata o e kalesia. O te le ilotu ni asa talu no iai. Ona o lau loto. E faa pe nao na o wai pea. I le falmai sa utinai asa. O la unga luenga. O le fai o le lotu ma fai tawina le fionga paia. A le tua ia te ia. E maa sania na o fautua le tina. Ua matua lau soifua. Pau lava le meo te mana o ia te oe. O lau whalatalata I le tua le talo. Te talo mo le manuia o lau whanau ma whanau au whanau. Pau lava lea. Ma e tapua I mai o mātou whaiva. O se tina e mimita ia I mātou. E mimita le lo matua pe a usau. A uo o atu foi I le falo le toa ai whapenana whetaui ma susu atu a susunga toa ina ia siloa. Ta te whaalongo atu. O si au tama o lo whaife aui Australia. O si au tama leo o whaife aui Australia. Sa manao le lo matua.
sia uo e su e malua ina vai tau. Peita iane e le manao ai o ia. Ai ina ua matau malanga atu i Australia. Wa ese le walauina le atua. Pei ona fetalai ai le profeta o Isaia. O tatou manatu e le tusa ma fina ngalo le atua. O tatou wala e le tusa fo i lea maala o le atua. Vi ia Yesu Keriso. Ina ua malauina i maua. Fa'awina i maua. Ile aonga tuspa ia. Sa o vili mai lomatua. Ea o iaiso malosi. Ai whapena ona e sau te manao lawe te sau e te moli mawina. Lo maaso whaau. I oe. Na usulu atu lava lo matua. Sa o walu fo i melpone ma avi fo i lunga sili. Ma mata whawhau hai. Na usulu atu fo i le lo matua. I le luas fulmanitasi o siap tama lea. Le lo matua. E fai mai a ia. E te talo. Ina ia maua ni taito o lua siap whanau. O la ulu matua lea. Na umana o ngā sifurmal malu tausanga. Fai ngā luenga loa. O le titongi mua lava. O la utama. Sa whaanofo ai o ia i lalu. Ma mātala noa i ai. Ma lia lau loto. Wale ai se tasi o mā ua e fai le tausinga lo matua. Ai au mai se tupea oe. O lau ngā luenga. Se ia o lava ina tuifo le tino tina ile ele. O na muta lea. Na mātau no umai le pō le asolulu. O le titongi lea o na maitai lea. Ai whitau i malmaliu. Na o whai atu lo le a taufi. Ua lava le tausinga. Mi ia Yesu Keriso. O whamanu ianga ia lo matua na tatalo ai. Aso luas fulmal fitu ana nafi. Na atoa ilo na luas fulmal bal tausanga. Se fulu tausanga o faili. Tautua mai. Ale whanau. Mai au se talia. O te lui ai fōi a te o tau le whanau. O tau ala o soifua pe o tau mātua. Tausi o tau mātua. Alwenga oi mai whaamanuianga lo tamama lo tina. Ele o toi ai se taimi. Wa uti le taimi. Wa toi whait toa. Le fio mai o Yesu Keriso. A ia e alofa whaamaoni lo tamama lo tina. Whaonga ai aso te toe o lo wola. A e fia manuia. Tausi lo tamama lo tina. Your grandpa and your grandma. Ile asos tolus von mantasio se tema lena umatunei. About 2 weeks or 3 weeks ago. Nama o mai e mesiop tama. Toltasio se tema. Ole alu ala matua. Na whaailoa mai ele li i a tea. Sa o whai isi a uolia. I have to go. Ai sea. Wa o langona ele o toi umi le ola lo matua. O walwa wi o fet so fana o pelo pasese fia alu le solulu. Te ila almanava mai. Ai o fai atu. O ma ua mateo le solulu. Fa mai le tala tama. Oi. Fa pea une au tala ula. O fai atu. Le ai. Ona o whamatala ina loa lea. I le tama. O la umiti na fai. Na fai loa le nganga o le atua. Wa lata le ola. Ma le aso e malanga ilo tina. Le mafua anga lea sa matoi o mai e matutuli mai. O te toi fia mafuta i ate ia. Ai matete le o mai le aso toros fu matas.
Na o vili ai me le pone le tina ia alisa. Ma o tal noa iai. Wa te ile tina ina o fai atu. Wa o le la ua le va ai le lo matua. Fa mai la na fisili. Ea, ai sea. O fai atu. E le o toi umi le ola lo matua wa lata na alu. Fa fea na iloa. Ai o tali. Fa iloa mai ele anganga o le li ia tia ue ala le miti. Ai se au fa iloa tua ia te oe ai amato. Ai o tali. A fai o oe o stangata e mafana fana lau mafutanga ma le atua. E mafai o na fa iloa atu ele anganga o le li ia te oe. Mea o le atitupu. Na toi vili a tuptina ele aso safai mai. Ai apea e whaatali mai tatou wo. O whai atu loa, I'm sorry. Wa umana peina maa pasese, ma te o ele aso lulu. Whai mai, okay. Tatou whai loa i o. Tai au las tō na in tau nuu ai alisa. Aso sa tai au las nunga fua. Toi foi Australia malantala. Se yo toi foi, o te tapena. Lea wa uwa ai, wa te le swinga long tu. Na utatan noa mai foi na yuso. Tapena. Tapena. O le lo matua o le alu. Le ala leo le oli o lo wanganga ele nei afiafi. Ona ele o se aso fa noa noa. O se aso fia o le tina. Na vala awina ele atua. Lona saifua wa tele tau sanga wa valus full malfitu. Ai o ele ialu la se otina. Na o faya ele titalo le fa o la tanga. Ile po le sa ile fale mai. Ai o walu ai loi Australia tai o la Singapore. Ai o te ia i lo toi vili atu o faya atu loa ia. Waleva no tapena. Ai faatali mai o te aluatu le aso lulu. E tau atu la le lai watu lo mtu al fale mai. Lai poat le ma va am se tama. Ile malai va lele Australia. Ia no sau fia i lava lea. A wawa leva na o iloa. Le malanga le atua altina. Fa pena na bala awina le atua tina. Fa afitai tele ilo walofa fa maoni atia. Sa e le tau esea. E te fai mai lava ua. E te vili atu foi e te fai mai. O te fa tali atu lava i ati oe. Ale ana o sau. E tusa malo manao. Fa afitai wa malia mata wa malia o wa malia malo. Lau pule le tina. E le tau mataina lo no fuanga le langi. Ua leva na tapena oe le atua. O te talitono le ala lea na o tu e sau muli ai nei. Fa ta pena pea lo wanganga. Awa ua leva na fa atali lau maana meo Yesu Keriso. E te lua feiloa. Fa amanuia tele. Fa amanuia tele. Lau malanga tina. Alo fa tele mo oe. Ele uma. Ile swafa Yesu. Ele le tua. Ele le atua. Taimi umalava. Salapalava. Le oma whaalua atu lo utina o lo ingoa o roini. Le lumatua o Lita Rita le singanga manua Robeti so o le tinganga. Ele se muli maunga tāpena. Whainga tāle nei tūnganga. Ai ngā ole whawhitai. Grandma. Whawhitai uma. Whawhitai lavu mea uma nei whai moa. Mo loa lofa. Lo tau singa. Lo te talu. Mo so kofi. Alo wha manu ianga iau. Te misia lava oe. Alo whatali ia oe. Ai o te tali tonu. Tau whetau i lunga. Whatali mai moa. Till we meet again, Grandma. Manuia lau malanga. I love you, Roini.
Good evening, everyone. My name is Sam. I am the second child to my parents, Olita and Manu Aletinganga. I didn't prepare anything to say, so I just have a few short words. In the book of Ecclesiastes, chapter 3, it says, "To everything there is a season, and a time for every purpose under heaven, a time to be born and a time to die, a time to weep, a time to laugh, a time to mourn, and a time to dance." With that being said, as we celebrate the end of our Nana season, I look back at her life, and as you can see all the family that has come up to speak, can see the many fruits and seeds that she has planted into this world. The word says to go forth and multiply, and she definitely did that. So there's many things I want to say about her, but to sum up her life, the one thing I just want to say is that Grandma had a lot of love for all of us. If you open up this page, you can see all the names, and my name is at the very bottom on this corner here, and you'd think that she'd run out of love for so many of us, but she loved us all the same. As my parents said, we grew up in Sydney, Australia, which means I didn't get to see her a lot of times, but as soon as I graduated and got a job, every opportunity I had, I'd come over to New Zealand. Every time we'd come, we'd always make sure we'd pay her a visit, and I guess this time is very different. We won't be seeing her the next time we come. I just want to say thank you, Grandma. Thank you for your love. Thank you for never forgetting us. Thank you for calling us all the time, even though you didn't understand the English that I was speaking. Thank you so much for loving us. And that's all I have to say. In Jesus' name, amen. Talofa laha. O lo ingo Jara Jesse Letinganga. I don't have any testimonies. I'm unprepared, so I have some words for Nana. Hi, Nana. I love you and I miss you very much. I thank you for all you've done for my family, for my parents, for my siblings. If there's one thing that I take from you is your ability to love everyone unconditionally. No matter how far away from us, no matter how far we are from each other, from you, your love for us always remains strong. Manuia lau malanga Nana. We love you very much, and you will forever be in our hearts. Whakatau. Ia mai sau pati e via ile tua ne fiafi. Ma lole on sa. Ma lole whātua toa. Mwana whātu lou te tai o te samninga, msifoi o le sunga le whawhiangainga. Fol tatu te māma lolo manu malo ia pasta siloa. Msifoi sunga le whiangainga o le nei ngā luenga, ma le whitua. I whatalo fo ia pasta ine le ro tatu mafuta nia fiafi. Msifoi whatu e alofa. Ia mese le lavaloa o le tatu mafutanga i nutulanga whaalupe ma i maunga titele se iao i maunga iti. Ia le li ine fiafi. Te manatu o vela le fala ai o po fa penei a fai e umi sala fo ina umi e maua isi maliu ai le to e maua le maliu o le matu tina nei a le po fo nei fa melta la tu spaia e sili le aso e te otia i lo le aso na e fa na wai e sili foi lo walu le fale o fai ai le fa no no nei lolo walu le fale o fai isi tau sa minga o tala ia le poto. Ma fua isea, o no le pole nei e te pena ai tātou. So si tangata ola na te mana tua le pole nei, a walu tātou wala lea i le malo le tua. E tele si e mori mau te manatu i ai, e peitai o le tātou teimi, e na o si tala leo ke manga o e wha manatu. Ona talu ana o papale mai le galuega faafefeau ese le alofo al tinana nei atea ese foi le faaloalo ai fa'i atea au te manatua le taimi o sau e tausegisengi le galupe taimi foi o feoa'i ma siana tama lea ua manonofo nei aina iloa le lo'o matua
Te mana tua ana tango le te whaasola o li te Australia. Na vili atu leo li kakau aku i au. O walu le airport. Ai ua sawa o rika wale alu i kongu ai sawa koe kisi ma ia kia. Whaliu mai loma tua foi mai. Oi kanka ne. Whalongo kulo li ule whema kanka kongu ale le wale nga avela ukama. Whaasanga mai loma tua whai malo ke ngianga o. O mei roa. Yeah, to cut the story long. Leo wai una mau mai ma fai poipo le malu le nei asilo. A vea mau ma fai fea. O ingango wa im kwato e sui atoa le alofa o seo tina. O au, ele o se fai ava o au o le tama o silia o ngā alofa ngia e tinale. So se taimi a e vili atuai, e wha manuia atuai a i maua malenga luenga. A mau mai foi o lana foi le atala ia manuia le luanga luenga. Pe ia la vai asole na te a watawawa ina le ilo el tinase mea a te ua fai le video chat le ale ainga. O whalongo mai aina watu lo uingoa. O manua ngā watali mai. Fe mai tā alofa manua tā alofa la ua fionga manua fe le fionga ave i le atua. Ai whaafetai o le te manatua mai lava. Whaafetai tele i seo tinana i moana whamanuianga. Tātou o Samoa o manuia ia tātou te tuli loa. Manuia o le matua, ma le manuia mai le atua. Ia whamanuia le atua i lau malanga. Maua se, no fuanga i le langi pe ona. Sau noltina, ua uma ona ia talia lo tātou oli. Na maliu matoe tu. Tātou te toe tūfo i le aso o whapena. Una tofa le tua mo tātou. Swafo Isu. Amen e ma amen. Ia e kasi le pese le rope ilo e le vaenga le usu. Ma le lava vai pe whenga tāma. Yesu, amen. Ia leo mai amori mau o le whanau. Ia atu lo le avanoa i ainga o le lomtua i sa whatoa. Na iei le porkalame e mua fo i le avanoa o le tātou i kalesia. Ai tūlai mai lor sui o le ainga i sa whatoa o alu tātou taimi whamori.
mau mo le uso. Ia Aifai. Awe, ua mali ni utoa. Ua mau mo wai au penga o le taua. E mu ia le au auna, e wala au mai lona masai, o lo Augafa'apae o na fai. Sa lofa lava. E whaafetai mo le avanoa, o maua, e whaise na mo le mau, mo le uso ia Aifai. E le lei o na moto le pā, wasila fia, o ai lea e sa unoa, ma le mafuaanga, o au, o tapa au whanua, fua fiva vavau. O mātua, o māsina lupe sa eli, ma le tina e a milovale. O Aifai e uso mātama. O lona tama o tia whala. O Aifai na mātou wola whaatasi, i sa whaatoa i le whanga. O se uso le lei, ma le lofa ia e mātou. Whapena foi mātou to e mafuta e New Zealand, whaatasi malana whanau, ia a Lisa, le toa, feata, ma le au laiti. O Aifai o se tina e lofa, ma osi a inga. E mativa ta mau a inga, e mau oa i le lofa. Ia manuia lau malanga Aifai, ia mau aso no fuanga le lei i le langi, le a whai i ulau pese i le vi o safa toa. So e lolongo le fua ma le pa o sa tua la tula e mai a sauta o tui sa vai lu pe moni e a lau fa alongo sa fia tali fatu fanga so malo oi Samoa pea e a sa ufa fofonga tua fi mali e o si o witu la vie ia fai ia le paule o le morimau o tatou aiga i sa fatoa ia se kuaku le avigoa i sio aiga sio makiukama pei ai se sui a le ai ia na e latu le polkalame e ke le la e alanga tu ule avangoai le ainga sio maku ka mai le lomang la ngai pe aunga silfia masalo po le se fu varu po se fu iva ka o so i fu o lo maku kinga ainga ngofo lo ma lo maku ka ma a was fu mal fa ka usanga maku ai lo maku ka ma ke le la so i fu o lo maku kinga ile ainga lo maku ka ma i lo ronga ainga ya pa tai o le o mali mai klenga ya malanga e fai masui o le ainga o le mako ka mai le mang fa tai ya mana tua ua vela fun fala nei tu la ya ai sei mana tu sei sui fole se mai sto fa longa mas sto fa fonga
le wa fo ina ali mo mau al fana ia pe o le tu nei tu te mane o fana nei ia fai sina mo mau e fa tau fo e pe ona fita laia e to o le o langa to le lo mantua le o man ai ele fes fam ta langa e moli fa ftaide sungal ta i mala so tau mo le avano fa fe lo e fo ide la tu lo sunga male mala tau fa pena fo yo na o fia fa fe lo ia tu le sungal fa feringa mar faltua fa pele no fa feringa mo la tu faltua le sunga le to ina man malo ya siloa ya ton bo fatasi mal faltua pele ai ya ta o no fa tofi le kalesia mal malo le kalesia o Paolo mangafa wa tatu fatasi le nipo wa o Julai masalo ai faiasa o famatalanga e awa ina ia motul pau e loa atonu lewa fetala ya tu el toi se si vai o toinga po fa pene e tawa ona ia se sui o le ainga poto ma le faitino o le ainga ia o le tatanga ia ele se o mato ainga poto sa fotanga o mfaiona wai mai nepo ona o le ainga le sta mai ainga te le mato o ainga te le fo ia faltama o a pipi lo nga fai fanau le o le uso la titi on fa pai lea o te fanau mai ai ona o le seis o le mato ainga ia o le ala le o lo tula mai e fai sina mo le mau le mato maftanga ole lo matuane e pe ona fetalaia e to fai altua o lona o langa atua o lalman o te ola ua iai lo matua e matutua fo'i ale whanau ang whapai a o te lai tiki a o le matua lo tama o lo uingoa malanga matamali i ka rite malanga matamali o le Aifai sa whamatalanga e winga i le tautua a wai paule o le mea e mwhai ona whai ei le whamatalanga le ainga o se tautua a Aifai te tonu o le matuainga o se isi awa enga e le mwhai ona o e sa whamatalanga o le whamatalanga ia tonu le ainga o le tautua whatasi ai ma le mama fitanga mai fa ia la amata sa tala le tautua ai fa i lo tup wa ai tonu le matu ai ngai lan man tau mai ta winai ai fa i sona winga o ia o se tangata i le lana no fuai ma au na fa pai le uso lo tama o se tangata e tautua o winga lo tala i le la va whenga iai maun whapai. Ai o le tautua le tau e tātou o le tautua mata vela. I le tautua ina le tau ina lea, ai masi o lan whanau. O ani mana onga le tau ina o lan whapai, ai masi o le whanau e whaatino ai lo matua lea. O se lo matua e loto nau, e fai mea le lei a wā anga whaapai ia mo ia le vaenga le matua tia ia ala e la iti a le la ua mafutanga i la ule vai o se tinai a lofa o matou tup wa e whaatasi ma le whanau le ang whaapai ia le anga o matou e nofo whaatasi e rea se wau matou whani le a laiana o loa ma o muli maui ia Aifai. O se tinai a lofa le whanau, pe ia ona muli mauni se le whanau.
o lana tau tua i tonu le matu ainga, i mea whaatino, mea whai i tonu le ainga. E le whata mala i whai so se mea lava. O se tangata e peifo ena sa ua nisi o whamatalanga. O se tangata e nau e whai mea sili. O le whai mea sili nau ai whai. E sauai male, e sauai mai te tonu male ita o ai whai. Ona o lona mana onga te tonu lona lutu. Ia awane i, ia awane i fail me lai mana o ai, o se mea le lei, le ngata i le ainga, o le whanau, ai mua ong whaapae fo. O mai sa whamatalanga i tonu le matu au ainga poto poto. I lana tau tua i a fuatanga, ma le au ngā fuatanga na so o mai ai se ia o ina ia tu ua sa moa ai malanga mai New Zealand. O ani mea ia, te mira, e titi lo te maa e pea Augafa'apae o ia lea e whai ma leo le mātou tino lea fuatanga Solomona i tonu le mātou pui ainga lea. O ani mea e whai te tonu le mātou ainga o ni sao ngā mea, o ni whaalawe lawe whai, o te waai lawa ia ai whai, e ita le toi ina. Pe a le leilana tautala, pe a le malosi le tautala, on whapai te tonu o le mātou ainga sa futanga, ona o lai iailo na manatu, o mātou o le ulu matua te tonu le ainga sa futanga, e ita le lo matua lea, pe a vai le loto le toia ina, e tautala ma whaali ona manatu. E tautu opu, e whapena o na langona isi taimi, o le mea le nā, e a lai, o na maa losi le loto to ina le on whapai tonu me whai le matu ai, o na lo matua lea. E loto alofa, e loto fisosoani le lo matua. O se tangata fo i le o moli mau i te le alwhana. E le fo i a ai whai sesi. A ita ai whai tangata e whai sao ai ai. E wha pena winga lo matu. A tu tonu le night. O lai a fi mai ai le alofa. Le whi au ma moli atu. Ia tau pei uma o ia ma whata ita inga o mai. E le leanga. O no i nae whau mai ai. Le ola tau ma whai o le whanau. A le ngata o le whanau. Ia au tu tonu fo i le matu ai. Ia. O mai leo lango o ai whai nei New Zealand, o lea mon mau e le kalesia ma. O se tangata e tautua lotu, e alofa i le lotu. E fo i ala to whinga sa whaatino i le kalesia i almanu i angai mai nei. Ia lea lava o lo mon mau lava lea whionga e siloa, ia o le sunga le whai au lo i nei. E le fo i a ai whai, o lea lava le se neni e mau e ai whai e whaatino me uma. O nei loa e Aifai. O lona whaaola, o lona la viai, o le lofa i lana whanau, wana o le atua la. O na ngata lea o sao whamtalanga i le tautua Aifai, i tonu la inga potpoto. Ai ale a whaisa o whamatalanga la i titi i le maawama Aifai, ia ua le nei ia Aifai. Masalo ai le o po ase lilo i tonu le ai lo le whanau. O au tangata o le matua i tai a Aifai. Toi ti a whai malanga le lo matua ma te le ma Aifai. Ai i le loto le lo matua. I lo na nau ta inga. I loa wha matua. Le whi au e ta mawhai mo moli ma i atau. Ina ia o iloa sa vali, tu, tautala. Ai whai e le mana o e se tangata e wha vai. E mana o lava ai whai. Ia mātou wa umai lunga. Awa lava ne ese se mātou pe e loto vai ma whakta mala le tamo whainga o mātou. O mātou tangata ina ia mātou maua, ma mātou maua le sindia wha moe leo langa.
O le a wha umatu lo wha mtalanga ni umitele. I de le fia leo le lo matua i atia. Uman maliu o lo tama. Ona whai leo tu whanga mea le matu ai. Ia, te ua whai mai le tua whina ia alisa. A mai lau tonga so wal ma Australia se whai lo whabla. Wale. Uma mat whai ngā mea sau alisa ai ngalo le tonga. O sau lo e moli mai le tonga. O te o ma le whale. Tu i atu whai toa. Tala tu whai toa le whale o toa. O lai sau whai mea i Aifai. Na tilo mai au Aifai a tau kaingai le lima pangima. Kilo mai a whaingangi. So le wo whapea. So e maka ukia whai. O vai momo iai. Ai le wesa kula le mea leango vai i la so lengo sau. O ke le ika. O sau lea ku whai le whai koa. Mo waka whapea. Sei va ai se de me wo ia. Ile mai a lo makue ke. Ma ia ngo adwala. Adwala o fa pe pola le me le afai. Alwa ia wa mai. O fa longo kaki. O lo as ma ko mai lo ma ku fa fingo lo uso as. Ia sangi fia kwalo makua. Ale kaiminga ika ilo makue ke. O ka li ke alo ngo ia mai sia ngo lo le li lo ko. Ale kaiminga le mapangi malero makua. O rite alo ngo e maliunge o le a rite ia malo faro fa ftai lava. Manatu foi o salnoanga ma lenga le neias. Mori mau a whairo. Mori mau ia le soi whanga o tātou tina le ese ase vai. Le ese foi se mai tau. O manatu foi ua palolo umi le tātou tāpoi. Sa mata o tumo ane wawa ai atu. Kau ngā sosol taitasi atu lava. E au te familia atu lo iela wano mo le lotu. Sau tau mori mau. Au manatu familia e whia i anu tau a wanoa. I sākinga mori. Lau tau mori mau. Au lo whao pelpo kalame e whana. Manatu e whaila tu pese. Ala lato slideshow. Whamae au mali fu whanga whamai mo tātu tina. A ngā solo leo tātu sa ninga. Lo whalo tele, whaftai. Me lo fai tātu slideshow. Lei mana eu fui vai estar tu slideshow a mais slideshow não sulle o PC ele se lá no fulima PC se lá no fulima PC lá tá tu aí não vele eu sunei ele PC se lá no fulima eu sunei eu sou da escola ja aí slideshow eu não sou no tato pese se lá no sulima so mai lo so mai fazia ia smiti so mona sa dia tato ta o falo tele tai
Selalu sumalima. Amaya sumalu sunga smiti mutatu tausa.
E vi ia lava lau fio le tua le tama, le alo, ma le anganga sa. O le atua, o le wha mawhana whana I lana whanau. O le atua, o le alofa, ma le alofa muti lava lau fio. O e whawhonga le atua, ina nei, afi le ali I sa afiafinga momoonga o le tangata. E sa afi ai lo lava tamau ainga sa whasoa I le tina. Au soifua o ia. O mea lelei, o mea silisili, ma le tāua ma le mātanga o fia. Sa whasoa ai o ia. O wale manuia o ainga o whanau. Ai maise o se whasoa mo le kalesia. Ina ia manuia le ngā luenga ma le whiau o ngā lulu ai lau whana. Whaftai le tua I tālengi maanga waa peo no mātou whalongo longo ai ni tai le nea fiafi. Whaftai le mori mawina o le alofa tu noa lau o fio e au wala mai I le tinane e matango fie mea uma. E sua malie mea uma le ali e o le vi inga lea I lau o fio e awana I le tangata. Sa whasoa ai o ia a wā se manuia o le whanau ai maisio le ainga ma le kālesia le tua. Whaftai me uma o e saunia mo ne yaso le li e lauta mao ainga sa whasafua I lau whanau. O le ngata le nei poto potonga le li e o ainga o whanau. Ai maisio au auna o lau e kālesia vi ia o I tama o mele lewa e saunia mo le mātou wola le li e. Whaftai ono lau tuspa ia, sa ao ai e whaatonu ai I mātou. O le tāpa salawa leo le mātou wola whale nganga le li e. Whaftai a nganga pa ia I lau whisoa soani mai. E tai tolua ina lo mātou vai, e tai tolua ina lo mātou popole ma le atu vale. O e lava I te mai e le file mui o mātou loto. E wha mawhana whana ina o mātou tangata le li e. Whaftai sili ona Iesu Keriso. O lena saunia le whaolatanga mo I mātou. E ala I lona maliulunga o le sātou. O tū mau atu ia le mamalu I lau fio. E o atu lava I le whawawau. Le atu ai, whamangalo mai li nei poto potonga le rie. Ia e le ato atua lava o mātou tangata I lumo o lau sila whangapa ia. Whamangalo le tina. O ani o whale tonu. Mare le ato atua lana au nanga. Ti tonu o ainga. Mare tausinga o whanau. Ai maiso lau fe au ma lau ngā luenga. E le li ie o e sila fia mea ma lava le li ie. Mātou te talo ma le loto wha mau lalo I le nea fiafi. Wha mole se ie wha maa ngalo ina uma I mātou lava. I le toto pa ia o lo walo pelo Iesu Keriso. Ina ia maa ngalo I mātou uma. Wha maa whana mai le ngāngo lau fio mo I mātou le nea fiafi. Ai maise lava le whanau. No tu ua le mawhitanga ma le tina I le nei ola le li e. Whape nao na iai le file mua le nganga lau fio. Ina I o lato maua le loto tele. Ma le loto tawiwi I lau fio. Ma whaau ngā luenga pēna ao ina le tina mo I lato mo le numanai le li e. Ia lo whangia. Laua kālesia le li e. Laua ona whaiwheau le whalitua le kālesia. E whape nao na iai whaamianga mau whamanwha. Wha mawhan whananga mo I lātou uma. Wha penāna, wha maise lau fio I ainga, o e mamau mai e lata mai. E wha pe fo I mātou uma I ni a fiafi le ri e. Ia iai lau wha muia ia te I mātou uma lava le ri e. Mātou te tālo I lau fio. Ia mawhitaina I mātou le ngānga o lau fio. O a fuanga mwha moenga mo le toi aso li tina. Pe soani le ngānga o lau fio I ainga. Ina ia whawhaingo fia mea umale li e. Ia whapena na ia ilo wolofa mo I mātou. Mawhiteina I pe I mātou. Le ase upo la mātou whalongo longo ai. Ile ne ia fiafia li e. Tō matau ina I le ola whale nganga. Ma wha mawhana whana ina o mātou loto whano noa. Ia le li e wheta lai lau o fio. Ma ia whamanuia I lau au na lau wala mai ai lau. Whamanuia I lau au whainga aluenga le li e lo mātou mai. Mātou talo ia le ali e wa sila fia whai ngā malanga
ala wa ona le ri wa yo wa ao ma tu te mai fa va no la wa fio se no fuanga mau mo la wa ona e fa va le ri o le nalo ma tu te talo tuai ma le loto fa mau la lo yo lu ya la tu swafo Yesu lo ma tu wali fa o le na o mai le talo ya te ma to lo ma to te mai o le la ya pe ia lo swafo yo o mai lo ma ia faia lo finalo ia la langi pe le fale la ye foi mai a te mato le asu me ia mato me tau mes fa manalo ia te mato ia mato e yo mato foi o mato fa manalo ye o amo ia mai a te mato au foi te ina i mato le fa so ai e la ia i mato ai wai o e mato so maribi fa ba amen. Sino ku fa ma fana sai ma fa mo ne ya la unga so fa ma lo le tu al ma ya lo melangan sa amen a ma wal tu la unga tu sin da tu fa to ina mai le yang ai fo al venga la apostolo lo Taupule o fifanga ina fai pe los ma fa o ia o fatu ina mai le atua ona tatala I poponga o le oti o ana le ma fai ona tau fina o ia but God raised him up having loosed the pangs of death because it was not possible for him to be held by it. Alo si atu le alofa le atua nai le oti. Malo si atu le alofa le atua nai lo le oti. God's grace is more powerful than death. Oi tu aso whapenei. Oi tu aso e te tupu ai langona e se finangalo ma whamoi moi. E whanau nomo tia le loto, e le ono o tātou whafsanga I maleoti. A ono mo tu sia ma whtanga, se ta se pele, I le loto malengana. E tai tātou te langona le loto whaftai malenganga whanga I tia. Ono o tātou I loa mauti noa, ua mapu atu o ia, ia au ma whanau le atu. Le langona whano noa ma le langona mawhatia. Le ma whai lava ona ave sea. Le ma whai ona whafoe whaviina. Le langona o tia ma le loto whavauvau. A whisili pia sea. A wai pele ai tātou a tātou so tanga wa walalata. So tanga wha a inga, wha hulunga li ai maise. O tātou so tanga wha matua ma whanau. O so tanga ia o ulu mata whulau. So tanga o tātou sapi ma tātou tiu wha matala o ai. I le lalulangi. So tanga a oi ngā whaina. Ma le mātu leo le loi whonga malingi. Ma le tangi au e. I tai wa umana whitalai kariso. I tu aso whapenei whai maia mu ia e whano noa. Awai wha mawhana whanaina I lātou. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. A mawhana whana whapewhia. E alai le whatua tua ma le whamoi moi le atua. Ai le whai mei le apostolo i ane. Aua le atua tu vale o tau loto. E o tau whatua tua I le atua. Whatua tua I a Yesu. Ai sea. Wale whanga lele lea.
E toa ia le sa fo lau le tangata. Alo tia I puawa lana whainga mala. Am Taupule lua tusil neo ngā luenga lo whamawina ai. E tala I le awhio ifo le nganga pa ia, nofo I lunga le uso. A to ai man vainga matau tia na vai e tangata. E a fuai ona pole nisi. E whatau suaisi. Al whai upo la se fulu man whasa I o, e whai upo e whas fulu man lua. O le launga atoa lea pe teru. Na whai le motu o tangata. Le launga o tau tala ai. Le apostolo. Whata tau le whaalinga le alofa tu no le atua I le lalolangi. E ala I whaalatanga sauni atus. Kiriso nei a whailo mai le atua. E ala ia na o onga. Nei a whaali mai le mamalu man pa I o le atua. E ala I venga nei a whaia. E le ngata I lea. Ana ia matua whamate te. Le mamana ma le silisili ase o le atua. E ala I lona maliu ma lona toi soi fua manu malo. Mai le oti ma le tunga mau. O ia ua whatu ina mai e le atua. Wana tatala I puapua ngā le oti. Wana le ma whaia na tau whino I. Ia e. Ana maliu Iesu. Tanu mea le tunga mau ma nafo ai e whawawau. E leto e tūmai. O le unga foi le nā ma le taununga. O le ola o le tangata. O a foi o le aise whaalatanga. O a whaia mo le lalora. Kei tai. Me wha whiu a le oti. Iso le tunga mau e tau whiofi le ali. E le nofo anga pongi sa ma le matanga. E le mawhai. E sa. A wai leo se Iesu oti lea tātou te. E Iesu a le tua. Ai o le keriso toi tu. Leo se ali o le pongi sa. Ai o le tupu o le mana malama. O le whaola o le lalolangi. Le ali o le file mu. O le pule I meo malava. E o ai oti ma le tunga mau. A le na fita lai e lawa o ia. Le oti e. O feo I ailo tui. Tunga mau e. O feo I ailo manu mau. Io e. Le ia fio mai Iesu. Ina ia manu malo le oti ma le tunga mau ia ia e le ai. Ana fio mai e ta lepe nono tanga o le ola to I lalo. Ona o le angsa. Ma ia whailo mai. Le ma whai le oti. Ana tu e se ina I tātou mai lona alofa tuno. Ia lofa wana o mai le whamoe moe ola. So se tangata whatu. Whamoe moe le ngata I le oti. E le uma I le tunga mau. Ai tau mai ui le ola e whawau. A lea mo le mau e le tupo Davita. O le mea o lea ua fia ai lo loto. Ua oli lo lau whaiva e malo lo. Ai foi lo tino ma le whatalitali. E wai le tu ua au le tunga mau. A wai te le tu ua au le tunga mau. E te le tu atu foi lo tangata pa ia I o iai le pala. O e whailo mai a te au le ala o le ola. E te whatumu mai a te au le fia o I oloma. E mau a lunga le nā. Ma le silisili e se le alofa whawa vau o le atua. Ia lofa e tautou lua ina I tātou I aso uma. Lofa e au ina I tātou I taimi uma. Le alofa foi e mafuta ma wha mawhanwhana. Taimi o ti ngā ma whaingata. Ai mai la apostolo Apollo. O awa o mauti noa. E le ma whai le oti po le ola po a ngelu po ali. Po se isi lava meo le lalolangi. Ana whatia e se ina I tātou. Mai le alofa o le tua. O lo ia ke riso Iesu lo tātou oli. Tapo inga ma le whanau le atua le nei a fiafi. Sua lau sunga il whawhianga inga utanga vaia ma lau whalitua. A pele ka le sia wai meu. Le pa ia a inga ngā lua o wō ma au mea ma mai. A pele ma malu o le au fia wa whanga pota mai. Whala I au lea le tala lei molo. Ma lana wha mawhanwhana ia te tātou. A tātou iai tu aso le taunga maali ai le ngā solonga le sei fuam leo.
Pai maire au ma whauwhaunga le nei fia siri atu le malosi o le alofa. Tu no le atua. Na ilo le oti. Ioe. Ao ina luta le tai. Ua whesaua ina le wholaunga I ngalu malolosi o whi tama whaingata. Ai asa isi. E mau aiso tātou tō manga. Whanau le alofa tūno lava o le atua. Le alofa au maia le mautinoa. Maia le file mu. Maia le on sai e wha tupu le wha moi ola. Taimi o poponga. Le pai e suafa. Ia I whale o polo te mali ma whale o polo o alo ma whanau. O le tinai au ai whai. Ai wha mawhan whananga fwy lea. Le tala le lei mauto. Se tā lo wha. O le utu fialo I mata o le whano noa. Ai se a. Wāgo sa valia le tina o le sa wha matua I tumu iai lo utou ainga. E ala o le lalolang. A vai la tau te whitangisi. O te tau. A whai tau te whano noa. A sala ina whano noa. Ai le whaingo fia na mamotu tuina. O tātou so tanga wa wālalata. So tanga pa ia whale ainga. So tanga mātua ma whanau. Ioi. E whainga tātou ti ngā. Mao le upo moni lava. E o lava ina vai aile māwhau whau. Tau mate ai ma le whamoi moi. E tai whai mai Jesu. Te letu ua o tau o mātua oti. O te sauia te o tau. Ai whai mai le mawainga Iosefa. Io na uso ina o le auti. O au nei o le auti. Au le atua e asia si mai o ia te o tau. Ma ave na e o tau ai le nu nei. I le nu na tau tau ai. Ia Aperamo ma Isaako a tō ma Iako. Le lofa whawa vaule nao le tua. Nā te letu ina ai o tau le whanau o matuoti. Ai asi mai le tua I a te o tau. E ala ilo nā nganga. Te awina e o tau. Ai le nua whanoa noanga ma le tangitui. Watu o tau. Le nua lo iai le file mu ma le oli. Mau e le mana o lo nā lo whatuma. Ia tauina ia wha maise mai le nganga o le tua. Mai le ma whanwhana le ngata I alo ma whanau Aifai. Ai wha pe a inga wō mai tātou uma. O e o sila fia mai loa lo tātou tinani. Aifai. Sawia ina adu. Aruia male manuia. Aluia o e mai toi foi atu I lo wali. Toi foi atu I lo matai. O lo whatalitali mai oia I a te oi. Nā te whaulu whale I a te oi lona manuia. Male ola e whawawau. Ala mātou whau o pēa. O ngā mātango fie. O tīma inga mau whautuanga. O lautu o lalo ia I mātou o le ale ngalo lea. E o le a whai malongo e tangi pēa. I o mātou loto mā mātou ngā. A whitai lau te talo o manu iai whanau nei. A whitai lau te talo o manu iai ainga. A whitai lau tuli vai le tua. Manu iai o mātou whaiva. Pei ona te tofi ai mātou. Manu iai lau malanga tau te liuatu. A tali mai. Mātou te anga I atu foi. O mātou foi tu aso. O ia wa whātu ina mai ele atua. Ana tala I pōpō ngā leoti. O ana le mawhai ana tau whino ia. Se lau whasu malwalu pese. Tātou te pese.
o te tūlai ai leava ma le whaaloalo, ma le whaitete, o te sori tūna il pa ia ma le mamalu wa sasao le nei sauninga mātanga o fie. O le tala le tusi o le wha moe moe wa taunu, o le la au o le soifua lea, a walo tō soifua maso mātou ola, e fili whai e sea, a wao le mua e le fuatia ma le tia e le seua, ma le tā e le angai alo na fina ngalo, o lea wa tātou fsila whai lawa tuli, ma le a fat, a le tila ma le ula, lea fwai wa umana whairo le lupe mua o le tai au, ma to tō le niu le tua oi. Whai lau leo e whai ma whonga mauri o le sunga ya au tanga vaia ma le whai tua, o te wa lofa atu ai, ma whata lofa atu, i lau sunga le tai o le sauninga lama, ma lau au wa, wha maa lo, wha tai tā pena mo le nei a fiaf, leo wa longo i tino ma tangi le lei, up fola o wale tātou tina leo wa a mia leo tua, o na olona, wha tasi atu le malo i le langi. Malo, wha tai e langa le le tua, na tua tō vine, tō ngā lua ai, wha manianga mai le tua. Wha talo whatu fo i pa ia o le sauninga nei tu la fiafi, su e sungai, ta mā pensione malo lo, pa pia sa mō poto, ai mese a inga pa ia o inga ngalua, talo whatu suafo e su ke viso le au re ka le sia, whaira o leo whatau wā nei tu la fiafi, a mā ai ale tato sauninga, tato sua tuma taratu au, i tua sa vado o file mu, o umanta pena i maftanga au le lea tina o e mea, sinai putia wā nea fiafi, ma le nganga whaaloalo, so i fua ma e manuia. Sai foi male, nanga lango mai, tātou ngā ranga i nei fiaf. I tono o tau lau o le whamoi moi, e ona le whātasi mai o le tātou. Tai ala kunia whamunia le tuai, tiutam whaiva, e tō vina fui o le tau tua mātia, e a wāle whi au ma le tala leia le tua. Hau taila whai pese pe, whai mawhnei, mātanga o whia pe sanga. Tātou whai o le tala. Tō mamai o mātou lunga malunga o lau whāna umai lalangi atoa. Nuia malfile mua la o fio o mātou tua. E lofa sitiri e so Jesu Kariso lo mātou li ma lo mātou whāu. Māwhutaina i mātou ilo o nganga paia. Nei māsou mai o le whāwau lava. Amen.
Wa esui la uamo mama
kasi ia whaaloa no e netua o mai tato